Super 2 Center na Noord ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe or mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super 2 Center tin tur kos papa bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo! Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, E enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko, manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na e investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. I airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Gane. Loto 5. Catochi one off. Multi X lucky 3. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe ariba un djamars y e fecha djawe ta dia ocho di april. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Gradici Dios p'e cuminda paso abro tin. Hopi no tin cuminda pa come. Gradici Dios, bisa Dios danki p'e cuminda. Ban come un rato. Ban un rato. Bo sa cu na Gloria bo por pasa awor aki bin come dushi cuminda no. Si, bo tin diferente restaurant habri eyden. Por ehempel Let Us Eat, come saludabel, cu e calorianan necesario. Tambe bo por come Pizza Pizza, bo ta haya tambe ice cream, lugar cu ta bende ice cream so. Bo ta haya Starbucks, Starbucks ta habri tambe for di trempan, bebe bo koffie, bo te, bo desayuno. Y di mes bo ta haya tambe Olive Garden y tambe PF Chang. Restaurantnan renombra y popular den exterior, awo tambe na Aruba, bou dje dak di Gloria. Y corda wak The Movies, peliculanan den diferente sala, un mas un mas VIP cu otro, pero tur ta bon, pa bo sinta confortabel y mira bo pelicula. Tambe na Gloria, corda tin Stay and Play, kinan bo muchanan por hunga. Tambe na Gloria, mainta trempan, bo por topa ku hende, meet ku bo hendenan, hasi bo reunionnan eiden sintá, bai ku bo tablet, bai ku bo laptop i tene bo reunionnan na Gloria. Dushi lugá pa bishitá. Taco Bell ta warda bo, kòrda bon, Taco Bell awe djamars ta Taco Tuesday. Bo ta kumpra bo Triple Double Crunch Wrap ku ta nobo riba merkado, cheesy Triple Double Crunch Wrap. Tambe bo por saboreá e bo quesadilla, bo hard taco, bo soft taco. Tur esei ta warda riba bo aya na Taco Bell awe. Kumprando bo combo bo ta agregá un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Esei ta Taco Bell, situá na Santa Cruz, patras di Korte na Kini Kini Building i tambe riba Sasaki i na Noord. Ritz, bo ke kome dushe awe? Ritz tin su special ta warda riba bo. Awe djaluna, awe, no, awe, awe djamars, sorry, djamars, djamars tambe nan tin lunch special, anto, esei no ta esi, esei ta un kobieu, m'a manda bo nobo awe. Asina. Wel, bai saborea bo combo awe y y kora bon ku nan tin un lunch pa bo pa 18 florin y awe tambe bo por saborea bo wings tambe, 10 wings y batata pa 12 florin so. Algun di e specialnan ku nan tin tur dia. I nan tin nan lunch special tambe. Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz LG Smith Boulevard tin bo kuminda prepará pa bo. Red Fish ta habrí awe i ta warda riba bo ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan number di telefon ta dos ocho sero, 66 66. Esei ta e number di telefon di Red Fish pa bo bin yama pidi bo kuminda bin sinta kome awor aki un bon piská. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket, 11 florin ku 50 sen, bo kuminda ta warda riba abo. Tambe kòrda ku Wendy's ta habrí diferente parti di nos isla, den kuaresma nan tin e crispy panko fish. Pan ku piská sabroso. Bo por yé den kombo ku su refresco, su batata. I tambe kòrda nan tin otro kombonan, por ehèmpel e kombonan normal di sandwichnan ku nan ta bende, salada, baked potato i tambe galiña hasá. Wendy's ta warda bo for di tren pan ku desayuno tambe. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kòrda bon ku awe nan ta será. The Grand Fish ta keda na Seaport. A habri pa e pueblo den Playa Wo kaminda bo por yega trankil ku un parking lot etc. Na Renaissance i einan bo ta bin kome bo piská sabroso i bo aros den mariskos ku ta masha sabroso mes. Pasa na The Grand Fish saboreá bo filet di piská. Dilanti Seaport Casino e ta situá. Subway, eat fresh eat healthy. Subway, tur kaminda rònt di nos isla tin un Subway serka di bo. Eat eat fresh eat healthy ku Subway ku ta warda ariba bo. Tambe. Kòrda riba Café Marily, bo sa ora bo pasa Santana bo ta topa ku un retònde. Bo ta pasa e retònde shen meter, sinkuenta meter, na bo man drechi bo ta haya un mòl chikito, einan Café Marily ta pa bo stobá Rubiano. Marina Pirata ta será awe pero mañan nan ta habrí pa bo sinta riba e pir i kome bo kuminda rondoná di piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Kòrda bon ku e loto di dia ta 50,000 florin tin na premio paso nan a gan'é ayera. Loto 5, mañan djaranson e premio ta 280,000 i ku 4 florin bo por gan'é. Kòrda riba e Mini Mega Plus. Mini Mega Plus ta 520,000 florin na premio ku 7 florin abo por gan'é awe. Esei ta ku Aruba su loteria. Hunga bo wega di Instacash na bo rebendedó preferí, e mashin mes ta saka si bo a gana mesora. Tambe nos kier a bisa bo ku bo por hunga bo wega di katochi i bo lucky tree. I riba e weganan ei bo ta hunga bo multi-x tambe pa bo multipliká e premionan ora ku abo gana. La Moderna ta pa kus e pueblo, nan tin paña pa henter famia. Bishita La Moderna, La Moderna ta warda bo, pa asina abo bin kumpra paña pa bo yu, paña pa bo mes, hendenan ku ta kurpa yen, kurpa delegá, nos no ta deskriminá. Pasa buska bo paña, bo sapato aya na La Moderna ku ta keda den Kaya Betico Cruz. Esei ta La Moderna ku ta warda bo, La Moderna. Pasa un rato bishita nos. Paña pende hombre pa hende muhé, pa adulto y pa mucha. Marichi Printing, Abo tin un grupo, bo ta organisa un evento etc. Y bo mester di shirt, awel e ora ey bishita Marichi Printing. Nan number di telefon ta 586 8989. Esey ta e number di telefon di Marichi Printing pa asina nos print e shirtnan. E size ku bo ke, koló ku bo ke i nos ta prende loke ku bo ke e kantidat ku bo ta deseá. Pasa na Marichi Printing, nos ta warda ariba bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awor mèrdia nan tin bo lunch ta warda riba bo. Fo'i trempan ochor pasa bebe bo kòfi, saboriá un dushi desayuno i awor mèrdia bo lunch tambe. Durante dia pasa bebe un kòfi, un tei, kome un pita bolo òf saboriá algu sabroso ku nan ta prepará pa bo den nan kushina. Si bo hasi aña, nan tin un sekshon privá tambe ku bo por tene reunion òf tambe un fiesta privá pa un grupo di hende ku bo ta invitá bin kome i kanta happy birthday pa bo. Eden Garden na Piedra Plat. Hardcore! Bo ke hasi ehersisio? Awel e ora ei e mashinnan di hardcore ta disponibel pa bo. Bo mester djis bira miembro awe i bin train bo brasa ku bo pianan, hasi ehersisio, hasi bo cardio, tur esei na Hardcore Fitness Center na Piedra Plat. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Sí, hunga bingo tur djadumingo di Bingo Aruba, sinkor di atardi, kumpra bo karchi bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi. Tambe kòrda ku dja tur djaweps, tur djaweps pa shetor tambe tin e bingo nobo digital. Bai ariba www.bingoarubaplay.com Paga ku pay punt away i kla bo ta. E bingo di djadumingo, nan ta saka bolanan di suerte prome ke weki bingo. I ora bo gana ku bo tin bolanan di suerte den bo bolanan ganadó, bo ta haya extra plaka. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal ta pa kòrá. Sabori'é, e ta baha bon tur momento. Serbes Balashi ta pa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, sí, Pringles, sabroso! Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe kòrda riba Purina, e kuminda pa bo maskota. Esei ta Purina. Purina pa dog chow pa kachó i e freskis pa e pushi. Vitamina pa e maskota di bo. Aruba tambe mi ker a bisa bo ku Prolift ta warda bo. Bo mester di forklifter, eléktriko, gasolin, diesel. E ora mi kier a bisa bo ku Prolift ta warda bo. Nan tin tambe e pallet jacknan pa manual i eléktriko. Yama nan 280 38 39. Showroom ta na altura di bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo trigliserides. Tèstnan di suku pa prevení diabetes. Tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei via sanger ta chèk kon ta ku bo prostat. Tur esei ta na Laboratorio Familiar. Pasa bishitá nan. Aruba tambe kòrda riba Do It Center i Super Do It Center. Bo ta buskando material di konstrukshon? Bishitá nos. Bo ta buskando pego, sement, tambe garetia, haladó, chapi, etc. Plywood rand kòrá, biga, lata, bishitá nos na Do It Center i Super Do It Center tambe pa materialnan di elektrisidat. Tur kos ta material eléktriko pa instalashon di koriente. Super Do It Center tin un supermerkado. Buska bo ham, buska bo pan n'e bakery, buska bolo, buska bo komestibles, bo karni, bo fruta i berdura. Tambe tin un sekshon di paña tambe na Super Do It Center. Bishitá nan awe mes na Shaba. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Pasa bishitá nan i gana plaka. Molen ambiente te ku tres or i tambe den fin di siman e ta bai te ku sinku or seis or. Bishitá Molen awe i disfrutá di ambiente ku Molen tin pa bo. Meskos tambe pafó tin un trùk na Molen pa bo saboriá bo koi kome sabroso den oranan di anochi te ku mardugá. Footfit Birkenstock, Bo ta buskando sandalianan konfortabel pa bo pia? E slòfnan di Birkenstock ta slòfnan di kalidat. Tambe tin sapato, Caprice, Keds tambe nos ta bende. Bishita nos Birkenstock store riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá. Na Backstage Salon bo ta haya loke ta e Backstage Salon, bo ta haya loke ta e e manicure y pedicure. Cuido di bo pianan, huña di pia y huña di man ta masha importante. Massage tambe na pia etcetera ta importante. P'esei no lubida trata bo pianan nechi pasobra nan ta hiba bo tur tur caminda. Wing Tun Home Center ta e lugá ku abo mester bishitá pa asina abo kumpra bo wasbak pa bo baño i pa bo kushina. Kashi pa baño, kashi pa kushina. Tur esaki bo ta haya i muebles na kantidat, sofá, mesa pa pone den sala, mesa di komedó, sèt sèt di komedó, Tur kos, vas, kuadra, tur tipo di weya pa kusha tur tipo di kuminda. I asina mi por sigui menshoná un kantidat di kos mas ku abo por haya na unda aya na Wing Tun ku tin un layaway plan. Bo ta paga poko poko anto sin interes. Un prijs sostin, ostrizer, hopi kos mas pa prepará bo kona na kas. Tur esei bou di un dak. Si bo mester pochi mata, nos tin Diferente koló, diferente size. Bakinan pa warda bo dokumentonan, pa warda paña, tambe bo ta haya na Wing Tun. Pasa bishita nos. Nos ta warda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Si abo ta buskando un airco nobo, awel e ora ei bishita Cool Squad na San Nicolas. 568 9593 Ta e number di Cool Squad na San Nicolas. Bishita nan na Cool Squad, cumpra bo airco nobo ariba e April Special cu free delivery. 649 florin, bo airco nobo ta yega seca bo. Candle Oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil, tur esey tin di Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tin e baki grandi pa bo haci limpieza rond di cas. Ecotec tin e bakinan residencial y comercial. Yama nos awe y disfruta di nos bon servicio. Tambe Aruba corda riba Autocar. Bo ta buscando autonan electrico? Bin seca nos na Autocar. Autonan sedan. Autonan Gasolin, autonan diesel, auto pa carga, van pa carga, van di pasahero, SUV tambe. Cosnan cu antes bo no por a paga, awo si e ta posibel danki na All to Car cu tin prijsnan bon pa e comunidad di Aruba. Campeon, e dianan aki ta e lugar mas bishita. Dicon? Pasobra tuende ta buscando nan pisca. Nan tin picuda na mochi y mulato na mochi. Picuda y mulato na mochi ta warda riba bo aya na Campeon. Si bo yo pica tempera, nan tin tuna na filet y tuna na mochi tambe. Bay bishita Campeon awe p'asina bo haya e pisca cu abo ta buscando. Concomber chikito tambe nan ta bende. Pan dushi tambe nan tin pa bo y tambe mainda tren pan, e pastechi, e kroket cu e hamburger y e ham and egg. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Esey ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. Alarma y tambe bo sa nan tin conan special cu bo por cana cune na bo curpa den bo cas si algo sosode nan ta active bo ta active y nan ta mobilisa mesora pa bin yuda bo. Tur esey ta e conan moderno cu Smart System Security tin den servicio pa e comunidad di Aruba. Island Finance, bo ta buscando un loan? Awel e ora y no ta problema, si bo ka bay biaha, bo ke haci un cambio na bo cas, renovacion etc. Mi ta conseha bo bay Island Finance, bay busca bo loan mesora. Oxi Plus, bo ta buscando pildunan cu ta cuida bo salud, bo pa bo diabetes, pa bo circulacion di sanger, pa bo presion, Tur e konan aki Oxi Plus ta yuda bo. Oxi Plus ta rèk bo bida. P'esei hasi uso di Oxi Plus awe. E djusnan The Impulse ta djusnan ku ta bon pa bo grip. Tambe solamente pa bo grip, pero tambe pa bo biba salud. Sí, bon djus, djus natural, bo ta haye por ehèmpel na Citgo, Boulevard entre otro, nan ta bende. Bai bishitá i kumpra esun di bo awe. Kooiman, Sí, Kooiman ta habrí ku tur material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó. Esei ta na Kooiman. Kooiman ta warda riba bo pa asina abo buska bo materialnan pa kampamentu, bo stulnan pa bo bai beach, hamaka i un kantidat di kos mas ku nan tin pa bende abo aya na Kooiman. Bishitá nan un ratu. Restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo tende. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba abo pa bo pasa come dushi. Ke pasa aki den Wilhelminastraat ta warda riba bo pa bo saboria un biña y saboria un bon cuminda. Tambe bo ta haye na Surfside Beach Bar caminda bo por yega trankil, saboria bo koe bebe y tambe bo koe come. Aya kanti awa bo bou di cura di airport. Si bo ta deseá tambe, pasa Café de Plaza. Café de Plaza ta warda ariba abo awe pa asina bin come un bon saté cu batata. Den área di hotel bo ta haya Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch y dinner. Tambe bo ta haya, si bo ta deseá, na Aruwak bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Ademas di Fish and More, bo ta haya tambe tango ku karni masha dushi mes i sopranos tambe ku tei. Si bo ke desayuná tren pan kanti lamá, e ora mi ta invitá bo bai un rato banda di bishitá un rato Hadi Kurari. Desayuno, lunch, dinner i tambe meskos na Mumba ku tin asta ambiente tambe pa bo. Airtec, Airtec, si abo mester un airco nobo, bo ta na playa, pasa bishita Airtec i buska bo airco nobo nobo i den e Easter sale ku prijsnan di ganga pa e komunidat di Aruba. E marka ta Boreal, tremendo marka i ora bo paga nos ta trese airco pa bo si bo ke, si bo no tin manera pa hib'é, Nos mes ta bin trese e airco pa bo di Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester cement fresco empaketá na Aruba pa bou trabou pa bo trabounan di construccion? Awel ta Apex tin e cement pa bo. Tambe na Apex bo ta haya santo pa basha santo pa pleister. Bo ta haya tambe bo bloki, bo pavers, bo klinkers, tur esei tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera i nos a deliver pa bo tambe. Post Aruba NV ta korda bo ku nan tin un servisio korporativo pa bo kompania. E ta un servisio di bode i kurir. Hasi uso di e tremendo servisio ku Post Aruba NV tin pa bo. 592 0804. Restaurant di Blossoms ta warda bo. Basi aña, invita bo grupo di famia, grupo di amigo, amistad, colega di trabou pa bay come na Blossoms Restaurant. 586 3388. Bok dilanti den mesa teppanyaki, nan ta kushta pa bo y bo tambe por join hunto cu e koki pa bo kushna y saborea e cuminda sabroso mientras cu nan ta entretene bo y pasa ratonan hopi dushi y sabroso inolvidabel na Blossoms Restaurant. Nan tin otro mesanan tambe apart caminda nan ta cushna pa bo den nan cushina y trece cuminda pa bo na mesa. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta documenta e accidente. Y ora cu abo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey y e proceso pa drecha ta bay mas rapido, esey ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema cu dak di cas, dak di negoshi, yama un yama 741 48 10. 741 48 10 y e expertonan, e dokternan di drecha dak ta yega seca bo. Tambe si abo ke hasi poko trabou di konstrukshon, bijbou, mantenshon, lanta muraya, lanta un kurá, etc. Basha un vloer, yama A to Z i nan ta bin hasi e trabou pa bo tambe. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move container di un lugá pa otro. Nan tin ekiponan pisá pa asina basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Esei ta na Atco Heavy Equipment tin tur e ekiponan aki pa bo. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Ordeners, pen, potlood, markers, pasa bishita nos na Office Systems Aruba pa asina nos atende ku bo i bende bo tur loke bo mester. Tambe nan tin e stoel di sit on this, e stoel ku abo tin ku usa pasobra bo por sinta oranan largo trahando na bo desk sin ku bo lomba ta wòrdu afektá den futuro. Stulnan spesial ku ta traha pa kuida bo lomba tambe. Nagico, Sigurá bo vehíkulo awe na Nagico i gosa di hopi benefisio ku Nagico tin pa e komunidat di Aruba. Por ehèmpel, si bo vehíkulo ta sigurá na Nagico, bo sera bo yabi den outo. Sera bo bo bateria auto baha, nan ta bin jump start e auto, flat tire, nan ta bin yuda bo cambia taira, gasolina caba cu bo, nan ta bin yuda bo. Ta un nuebe uno bo tin cu yama y nan ta yega pa bo mesora. Tambe, Nagico ta sigura bo propiedad, Nagico ta sigura na bo seguro di bida y tambe seguro di entiero. Tur esey ta parti di e servicio y paketenan di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat, banda di Eden Garden y abo mester material pa instalacion di por ehempel pito di auto, wiper pa cu bo ke instala na bo auto, tapa di wiel cu bo ke fit na wiel di auto, tapa di rim di auto, tapijt, tur cu pa laba auto, taira, bateria, si bo tin un auto falta pieza bo no por yega na Aruba nos ta order e pieza pa bo, tur esey CarQuest por haci pa bo. Fast Ticket and Branch, bo ta buscando un ticket pa bo bay biaha, bishita Fast Ticket and Branch. Eynan tin manera un lugar di bende ticket. Bo ta sinti nan combersa den oficina cu e personal, nan ta bende bo bo ticket y si bo tin cu yena cierto documento ora bo biaha, por ehempel pa Colombia, Checkmik, na Corsou tambe, Boneiru, etc. Nan ta yena tur cos pa bo di biaha yuda bo cu e servicio special aki. Yama nan pa mas informacion na 583 5353. Ecogas tin bo boter di gas. Abo ta buscando e boter di gas chikito na tanki flip, bo ta pasa na bentana, paga, sigui patras, nan ta saca e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Tambe na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, tambe bo tin Ecogas cu e servicio aki. Y mane bo bisa bo, Campeon ta warda riba abo awe. Pasa bishita Campeon, pa asina bo cumpra bo pisca picuda, mulato y tambe tuna na mochi y tuna na filet. Fisherman! The Fisherman Hut, Old Fisherman aya na Playa Linda ta habrí pa lunch na e momentonan aki. Nan ta habrí ku lunch i ora bo ta saboriá, por ehèmpel bo denter bo lunch, dado momento piskadónan lokal ta pasa bo dilanti ku e piská fresko pa abo saboriá. Esei ta na Fisherman. Hut ku ta warda ariba abo awe. Piská fresco. Bay lunch awor aki. Bay lunch un rato na Fisherman Hut. Of bay dinner tambe um, den oranan dje tardi di sinku ora i mei te ku dies ora i mei. Piská sabroso ta warda riba bo. Island Finance, manera semper, ta warda bo yuda bo ku bo loan. Dòkter Patrick van der Linden ta e cirujano plástico y reconstructivo cu ta cla pa atende bo cu loke ta e cirugia plástico y reconstructivo. Nan tin layaway plan, por ehempel e abdominal plastic surgery bo por hacié, e tummy tuck, e breast lift, breast augmentation, Brazilian butt lift, tur esey ta trabounan cu Dòkter Patrick van der Linden por haci pa bo. Bo por pone bo deposito, paga, ora bo yega na e suma, e ta haci operacion pa bo. Y hasta si bo cachete, bo tin dobbel cachete, e ta oper'é y drecha bo cachete pa bo. Yama bo consulta awe na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe ta e number di telefon. Terras Bar and Café banda di Rit Sabaneta ta warda bo pa bo saborea bo drinks. Y tambe nan tin karaoke tur djaweps di nuebe pa diesdos. Appetizer, platters, tur esei nan tin pa bo na Terras Bar and Café y tambe di shete pa nuebe nan tin happy hour pa e pueblo di Aruba. George Cycle tin e bromber pa bo yu. Sí, nan tin e bromber, e piwi, pa bo yu move riba un veld y disfruta tambe cu su motorcycle. Tambe bo ta haya e Quad Racer Raptor, 32 mil florin, motor 700 cc. Y bo por tambe, nan ta financia bo e. Bo scooter Yamaha, tambe t'ey pa bo na George Cycle, e DT. E bromber aki ta un bromber mas popular mes, e DT. Busca di bo awe na George Cycle, pasa bishita nan. Primito Pest Control ta e raton matador. Flit paden, flit pafo. Bo ta buscando insecticida pa caba cu tur problema di kakalaka, fruminga, raton, djaka. Awel, Primito tine pa bo. Tambe cosnan pa djaka, e veneno pa djaka, e botanan pa bo mes spuit bo conan, tur esey tin pa bo aya na Primito, na nan kiosko. Pasa bishita nan pariba di Subway of Nagico na Dakota, einan e ta situa. Aruba, mescos tambe, cordando bo cu Kooyman, si abo placa caba cu bo durante cu bo ta bezig cu bo cas, awel nan tin un K-Finance pa bo na Kooyman, pa bo caba di arma bo cas paden y pafo. Esey ta na Kooyman y bo ta paga poco poco y haya tur loke bo mester na material. Pasa busca di bo. Laga nos ranka sali ku e promé informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba pasobra informashon ku nos tin, por ehèmpel di eksterior, un notisia ku a bai viral awe tabata e konsierto, e fiesta di Ruby Perez. E no ta un kara deskonosí den e mundu dominikano, den e ambiente di merengue etcetera. Anto Ta tin un situacion caminda cu durante un concierto ayer anochi dak a bin abao matando varios hende, basta hende. Dak di e lugar unda e concierto tabata tumando lugar a bin aden y a mata te awor aki ta papia di mas cu dies morto y 70 y pico Casi como shen hende herida. Como shen hende herida ta loke tin den e caso tristo aki unda un lugar durante pleno concierto a basha den otro aya na Republica Dominicana cu consecuencia fatal di alrededor dies, dies y pico hende y como shen hende herida. Esei ta sigur un notisia ku a sakudí Repúblika Dominikana i ku ku te ainda ta sakando wak si por haya mas hende bou di eskombronan aki di e lugá ku a basha den otro durante oranan di mardugá durante pleno konsierto. E reskate ta kontinuá n'e momentonan aki. Ruby Perez si a logra sali despues cu e dak a basha den otro. Ta fanaticonan, hendenan cu a bay pa e concierto ta esnan cu un grupo a fayece y otronan grupo grandi a keda herida. Pero e trabounan ta continua pa asina logra saca tur e personanan cu por ainda por ta na bida of sin bida for di e escombronan aki di e dak cu a cay den otro. ora ku Ruby Perez tabata tin su konsierto. Um, gasolin i diesel ta baha un lek, ta baha un tiki. E gasolin entrante mañan 12 ora nochi, ora ku djaranson drenta, gasolin lo bira mas barata. Ta bira 1.1 cent mas barata. Gasolin ta bira 1.1 cent, ta casi nada, pero algo ta algo, tur tiki lo yuda. Y mientras cu diesel, gasoil, ta baha cu 9.9 cent. Esey ta un noticia mas alentador. 9.9 cent e diesel, e gasoil, lo baha entrante djaranson na momento cu oloshi bolter drenta djaranson. Tambe mester bisa cu nos ta pendiente pasobra entrante prome di mei, prome di mei, dia di obrero tambe e gasolin lo baha cu otro dies cent pa liter, pero esey ta danki na e cambio cu a wordo haci unda cu pa cada liter di gasolin gobierno di Avp cu Futuro a anuncia y presenta un amienda cu a keda aproba cu mayoria, mescos e 250 florin a pa tur pensionado biba na Aruba, cu lo haya 250 florin tur pensionado biba na Aruba. Nan a anuncia y den un ambiente y a worde pasa cu entrante prome di mei nan lo haya tambe un reduccion. Pa esei ta pa konta pa tur hende, ora bo kumpra bo gasolin, bo ta haya dies sèn mas barata pa kada liter. Ke men awor ke nos ta haya un deskuento, ku esaki ta relashoná ku desaroyonan internashonal, di 9.9 sèn riba diesel, gasoil, miéntras ku gasolin ta 1.1. Pero, pero, mester bisa ku pa loke ta e. Pa loke ta e parti di di diesen, esei ta entrante prome di mei, ku tambe ta un notisia sumamente positivo. Un otro informenan tambe ku mi kier a trese pa bosnan Aruba ta e situashon di Reina Beatrix School. Habitantenan ku tin biba e banda ta contento cu e limpieza, nan ta contento cu lo bay e school tin, lo bay tin un destinacion pa cu e school bandona, esunnan ca grita tur tempo cu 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 tin asbesto, cu bo yu lo bay muri, cu ta haci yen fan, Shomara ta un di nan, Shomara a para eynan, para eynan a grita, trece panico pa tur e mayornan cu ta bay tin nan yu ta bay Juliana school, cu tin nan yunan ta bay Beatrice school, un henter un fanfaria, despues e mes a bin goberna, a saca tur mucha di aden, el a bin goberna shete aña largo, nan ta gaba cu surplus, nan a suta e pueblo cu medida, nan no a drecha e school, nan a lag'e bandona durante henter nan gobernacion. Anto nan no a pone ni un djes plaka ni pa limpia e lugá aki. Sinembargo, chòlonan, adiktonan ambulante sí ta probechá pa un hogar. Na kumsamentu asta drumí den erko den klas, etcetera. Usa awa. Te ku ora deskubrí e adiktonan aki, e idenan, nan ta hòrta kos den besindario, etcetera, habitantenan mes a kuminsá sera sierto parti, nan a kuminsá pone kandal na porta pasobra e lugá a wòrdu Habitá dor di adiktonan ku a kuminsá kousa un problema durante henter e gobernashon di mep Poret, henter e gobernashon di mep Rais, anto Xiomara un ta mira nada dje kosnan ei e tempu ei. Awor nan a limpia lugá, pasobra nan ta bai drecha e lugá. E ta bai dura, pasobra e tin nan tin ku bai wak di unda ta bai, ken ta pone e plaka, kon kon nan ta bai hasié i ke destinashon nan ta bai duna e skolnan aki. Tin un tin un tin un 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 diskrepansia ainda ariba loke ta Juliana School, ku by the way e no ta un monumento, pero aparentemente tin un opsi pa un grupo ku lo bai kumpr'é. Pero dikon mi ta desi informashon aki awe ta pasobra awoki e kura ta limpi, e mondi ku ta tin den henter e skol aki a wòrdu eliminá, pero awoki adiktonan a mira e oportunidat ku awoki nan ta haya un skol limpi, nan a kuminsá kibra bentana, tin habitantenan e banda ku a kumpra Plywood? No, no plywood. Nan, plywood tambe nan a kumpra na sere bentana, pero betonmat, betonmat diki. Anto nan a laga weldernan rond e kura dilanti pa e adikto no bula, pa no drenta, pa pone un kura halto. Tur e konan aki e propio bisiñanan a hasi pa evita e adiktonan ku ta hòrta tambe den e área di nan kas. Awor ki nan hasié, awor ki nan a laga porta sin kandal, nan bentananan ta kibrá, nan a laga nan habrí, nan a hasi un un klas limpi pa nan por tene nan konferensia di prensa i reuní eiden ku e, por ehèmpel, Monumenten Fonds, Monumenten Bureau, DOW, etsetera. Nan a laga e klas ei habrí, limpi, adiktonan a disidí di drenta e lugá. E petishon ta bai na gobièrnu di Aruba pa por fabor masha nechi bos hasi lugá limpi, mi sa ku bos tin un plan kuné ku no ta bai ta awe ni mañan, ni otro mañan, ni otro siman, ni otro luna, pero bos ta bezig huntu ku DOW, Monumenten Fonds, Monumenten Bureau, pero e petishon ta pa zòrg pa boso sera e lugá, paso adiktonan ta drenta den e lugá aki I den nan kanamentu, nan ta wak kiko tin pa hòrta, sea mardugá ora abo ta drumí, òf hasta den dia ora bo no ta na kas. Habitantenan ta pidi pa por fabor, por fabor, buska un manera di sera un lugá. A Ayera mes, habitantenan mester a bai pone kandal na porta. Nan mes ta kumpra kandal pone ku kadena pa e adiktonan aki no drenta, pero asina nan ta pasa. Klasnan pa kanti kaminda, bentana kibrá, adiktonan ta drenta, pasobra nan a kibra e bentana, i eiden nan ta keda biba i move rònt den bo bario, bai bin i kòrta konan ku tin e banda. P'esei ta un petishon den nòmber dje habitantenan, hasi loke a limpi, nèchi, e plan ku boso tin tambe ta bon bon plan, pero no laga e lugá awoki pa su kuentenan atrobe. Òf pone un security, Of sera e lugar cu plywood, yama Day Away, yama meneer Gomez cu su crew, laga nan bay sera e lugar pa evita e problemanan pa e habitantenan den becindario. Pascal, bon costa. Nos t'ey. Con nos ta para? Con nos ta para? Tin minister nobo ta bin of no? Aparentemente e screening di ministro Mike de Meza ainda no ta cla. Awe mainta nos colega Brian Coleman a topa cu prome ministro señor Mike Eman pa puntra un update Kon ta bayendo ku e proseso di Mike de Meza? Kon ta bayendo ku e proseso di screening di señor Rene Herdé komo ministro plenipotenciario? I esaki ta e kontesta ku señor Eman a duna. Gobernando e prome siman ku seis minister, e di shete ta kedando kla. Algun update riba e di shete? Ainda nos ta wardando, e kolega de Meza ta Pasando den e proceso y pa nos importante ta cu e trabounan ta continua si cu Minister Dowers ta encarga cu e carteranan y den e diferente decisionnan cu nos ta bay tumando naturalmente ta segun e programa di gobernacion. No tin time frame ainda of con hopi nos lo por warda pa e di shete keda cla? No. Y señor Herdeye, su screening, algun update, algun departamento a keda cla? Esai ta practicamente cla. Nos ta wardando riba un mas. Cu nos no ta verwacht ningun problema for di dje, dus nos ta spera cu pronto señor Herdey por huramenta y por ta na Den Haag. Danki. Un bista, nos ta comprende cu e conan ta ganando si den forma positivo pa ingeniero Mike de Meza, probablemente wardando e ultimo detayenan pa e haya su carta di DIMP pa asina e tambe por huramenta y forma parti di e gabinete avp Futuro. Tambe nos a probecha e ora riba puntra señor Mike Eman con a bay cu e bishita di Secretario di Estado di Hulanda na Aruba. E ta un bishita cortico, pero si a puntra a probecha pa a check si a probecha di papia cune por ehempel riba e plan di e gobierno aki, esta pa converti e debe cu Aruba tin cu Hulanda, cu nos a fia rond di Covid, nuebe shin dieseis miyon florin, si ta bay Cambia den debe den inversionnan pa Aruba. E idea di Shon Emma di converti e debe den un fondo di inversion, logra toca esaki awe ta mas bien di conoce otro? Awe nos no a toca e tema ainda, nos ta kere cu nos tin cu build riba e relacionnan. Nos ta kere cu una bes cu e staatssecretaris haña bista di e vision di e gobierno nobo, e ambicion di e gobierno nobo y tambe e fortalesa cu cual Nos kier traha hunto cu Hulanda. Mi ta kere cu e momento lo ta un adecuado den un siguiente bishita. Na mei e Prome Minister Schoof ta bin Aruba y mi ta kere cu e momento por ta e ora ey pa cuminsa papia ariba e tema aki. Tambe nos a probecha di puntra señor Eman den pura pasobra tin algun situacion manera ta conoci ta na candela. Decisionnan mester cay Lihé. Den turismo tin varios y un di nan ta e contract cu Schiphol Group, Royal Schiphol Group. Contract na december nan a zeg e op. Nan a bisa Aruba nos no ta traha cu boso mas, nos ta bay fe Aruba y na final di juni nan tin cu bay. Dus seis luna nan ta duna den e contract, ora nan para e contract despues di seis luna nan ta bay. Pues. Aparentemente e siman ki Royal Schiphol Group ta na Aruba y lo sinta na mesa cu gobierno y a puntra e ora señor Eman su prome impresion of ki relacion e gobierno nobo di avp Futuro lo kier tin of no kier tin of si kier tin cu Royal Schiphol Group. Papiando di Schiphol, señor Eman ta pro un director local, a ta prefera toch e condicionnan di Schiphol pa tin nan director cu nan ta bin cune? E director di Schiphol tambe por ta un director local, dus cu Schiphol ta palabra cu ta haci un sondeo di mira ki tipo di salario mester ofrece. Un di e polemicanan ta e LNT, nos ta sinti cu nos tin cu wak busca un eksepshon pa lokual ta aeropuerto di Aruba, pasobra semper nan a recruit internashonal, e por ta un hende ku a nase na Aruba ku por ta internashonal, pero nan ta ganando un salario ku ta difisil pa kompetí ku e LNT pa haña un persona di e nivel ku nos tin mester pa lokual ta e aeropuerto di Aruba. Nos a kaba di fia mas di sinkushen mion florin pa hasi ekspanshon, e maneho mester ta uno sólido, ku kooperashon amplio, ku eksperensia grandi i durante e bishita ku nos a hasi resientemente huntu ku Minister di Turismo Wendrick Cecilia, nos por a mira ku un parti hopi importante di lokual nos a hasi na invershon, hopi a wòrdu guiá tambe pa personanan ku a traha estrechamente ku Schiphol, usando nan konosementu pa nos tuma e desishonnan korekto ariba e ekspanshon grandi ku a logra na aeropuerto. Loke no ta no negoshabel pa ta un lokal òf un internashonal? E pa nos, nos no ta papiando di e mester ta lokal òf internashonal, e mester ta un hende ku por hasi e trabou i si por ta un lokal lo ta hopi great, pero esei no ta un breakpunt pa nos. Lokual ta breakpunt pa nos, e mester ta un persona ku por manehá i ku tin konfiansa di Triple A i tin konfiansa di Schiphol. Esei pues ta e punto di bista di e prome mandatario di nos pais relaciona cu e relacion cu Aruba tin cu Royal Schiphol Group di Hulanda. Mientras tanto nos ta pasa for di Oranjestad pa Miami Beach pasobra manera mi ta bisa bo turismo no ta para mientras cu awor aki aeropuerto tin ehecutivonan na Spaña, na Europa negoshando Papiando ku aerolineanan nobo, nos hendenan di Aruba Ports Authority di waf ta na Miami pa tambe huntu ku Kòrsou ku Boneiru hasi esfuerso pa nos por estrechá e relashonnan ku e e kompanianan krusero. Mark Benson Dance ta presente for di Miami Beach. Mark, konta nos kiko ta kiko ban di Miami. Bon Patrick y tambe Speed un feliz merdia. En berdad nos ta aki for di e Miami Beach Convention Center na unda cu nos ta presente na e di 40 Sea Trade Conference, un di e conferencianan di mas grandi pa loke ta trata e mundo di crucero y naturalmente Aruba como un isla masha popular mes den e destinonan cu e cruceronan gusta bishita ta presente aki. Den e caso aki ultimo añanan a join huntu ku Boneiru i Kòrsou i huntu nan tin un booth masha bunito mes na unda ku tin diferente reunionnan ta tuma lugá. Tanto esnan ku ta interesá di bishitá Aruba komo un bishitante, pero tambe naturalmente e liñanan krusero tambe ta pasa bishitá e booth i nos mester bisa ku awe mainta ta tin un reunion sumamente interesante entre otro ku e minister di Kòrsou, representantenan di Aruba Ports Authority, Naturalmente presente aki tambe Boneiru, na unda ku huntu nan ta purbando ya kaba pa algun aña i logrando tambe pa pone nan esfuersonan huntu pa asina atrae diferente kruseronan, mirando ku e isla di Aruba ta ful abou kompará ku e otro islanan ariba manera Sint Maarten, Antigua, Sint Kitts. E ta hasi difísil pa por ehèmpel atrae un krusero pa bin solamente Aruba. I den e kaso aki mayoria biaha iterinarionan ta kombiná Aruba, Boneiru i Kòrsou. Aruba, Kòrsou, fásil, tin espasio. Boneiru, un tiki mas limitá pa loke ta trata e kantidat di krusero, pero asina ei mes nan ta pone esfuersonan huntu pa asina ei nan kombersá. Awe mainta tin vários reunion, entre otro ku Holland, Holland America Line, kende ta interesá pa naturalmente kontinuá mira kon e diferente partnernan na Aruba Por traha hunto pa asina e por tin un mihó produkto pa ofresé. Hopi di e liñanan krusero aki ta traha na enkuestanan na final di e tur i enkuestanan aki sigur ta pisa hopi den nan desishonnan pa futuro si por ehèmpel ta aloká mas krusero pa asina e por bishitá nos isla di Aruba. Informashon interesante ku nos por a haña tende ta ku pa loke ta e liña di Royal Caribbean, e aña aki ainda kasi na final di e aña lo ta introdusiendo un barko ku lo tin un iterinario interesante. Ta trata aki di un barko ku ta bai ta saliendo for di Cartagena, Colombia. Aki ta trata di un demográfiko mayoria di nan latino, na unda ku e barko pues a papia ku e diferente tour operatornan pa asina e percura pa e tour operatornan nan tour guidesnan por papia loke ta trata spañó, mirando ku ta premira ku gran mayoria di e bishitantenan lo ta di diferente paisnan di Latinoamerica ku ora lo biaha bai Colombia, Cartagena y asina e Cartagena lo ta e home port di e crucero aki y tambe bishitando isla di Aruba. Tin varios reunion pendiente, ainda falta dos dia mas den reunionnan. Ayer ta tin diferente conferencianan tambe, na unda cu entre otro e presidente di Royal Caribbean, tambe di Carnival ta ta presente pa asina explica kico nan ta nan vision pa e siguiente aña cu ta nos dilanti y asina awe a habri e parti di Expo, na unda cu diferente paisnan, islanan tin nan booth. Y e expo ta un sala unda cu e personanan cu ta bin ta combina. Pues bo tin simplemente un persona cu ta interesa di bishita e destino riba un crucero, e ta bin n'e booth, e ta busca informacion. Aruba ta bon representa tambe cu nan branding, diferente regalonan cu e branding di Aruba cu nan ta haya. Y bo tin tambe naturalmente ora e grupo cu ta mas ehecutivonan di e liñanan di crucero cu ora ta papia riba Ban wak si nos ta aloká mas barku pa bin bishitá nos isla di Aruba. Papiando kòrtiku ku señor Mario Arends i tambe Mark Figueroa di Aruba Ports Authority, nan ta mira un aña positivo. E numbernan di e pronóstiko pa loke ta trata e kantidat di barkunan i kantidat di pasaheronan ku lo ta bishitando Aruba ta sigui krese pa e isla di Aruba. Esei naturalmente ta hopi importante. Loke ku si nan tin atenshon riba dje ta tur e cambionan cu tin relaciona cu e gobierno actual akinanan na Merca y esaki sigur nan ta monitor tambe pa mira den ki forma esaki lo por afecta e cantidad di turista cu ta biaha of con pa mitiga esaki pa toch nos keda mira e cifranan positivo for di e mundo di crucero cu ta bishita nos isla di Aruba. Bueno Mark, nos a keda pendiente ora pa mas informacion for di Miami Beach den e siguiente oranan. Manera mi ta ripará ta bira un dia druk y ey bo por mira esfuerzonan hunto di Kòrsou, Boneiru y Aruba pa atrae Liñanan krusero pa nos isla. Nos ta kontento di tende e idea di e krusero nobo aki for di Cartagena. Segun mi ta tin uno ku a pasa un par di biaha kaba di Cartagena pa Aruba, pero e nos tin esei ta un liña ku nos tin bai wak hopi di serka pasobra sa pasa ku nos no tur hende ta bai bek. No tur hende ta bai bek, pero e no ta kantidat si. Tin biaha ta bin ku hende prepará pero nan ta wak nan tambe. Si bo bin ku poko paña, nan ta wak bo bin ku poko paña den e ko ya nan sa kaba ku ki intenshon bo tin. Te ora nan ta bisa bo mesora ku Bo no ta subi of bo no ta baha ora bo yega Aruba. Y nan ta wak bo record tambe mesora, nan tin biaha nan ta manda bo adelanta bo pa screen bo, tur esey. Pasobra bo ta, dor cu bo ta di transito, ta dia barco bo ta bin, nan ta laga bo. Pero eseynan ta conan cu ta Semper tin pasa. den avion tambe, pero mester wak nan di cerca. Mester toch bo tene wou. Pero nan ta, nan ta, nan ta un mercado cu ta gasta si. Nan ta bin Aruba, mi ta wak nan ta shop, nan ta cumpra, nan ta gasta, nan ta come. Mescos cu cierto otro liñanan crucero cu tambe ora nan yega, E gruponan, hendenan mas yong, bo ta bo ta e barconan si cu di berdad nan no ta laga nada atras. Nan ta bisa por ehempel e e alemannan ke hende nei hasta un boti awa nan ta cumpra parti den cuater, imagina bo. Asina nan conta mi. Nan ta conta e ta anto ayi nan ke koop cu ijs tambe. Pa bo sa. Ke men ta tur ta bon. Tin hopi bon si. Aparentemente zona di carnival por ehempel ta bisa mi ta hopi bon. Hende ta bin, nan ta gasta, nan ta hasi uso di di e tour etcetera. Pero ban wak kon kos ta bai. A bira un or mas cuatro minuut awe mainta e fraccion di partido avp a tene un conferencia di prensa dilanti di edificio di Parlamento di Aruba y Carlos Bermudez e homber di Noord a cuminsa na bisa cu ta sinti cu gobierno cuminsa mehora caba den un siman cu nan ta sinta e situacion pa esnan mas vulnerabel. Nos por mira cu apenas e gobierno, gabinete avp Futuro tin diesun dia funcionando Pero ya a mira algun cambio, cambionan cu pueblo ta anhela, cambionan cu pueblo ta pidi, hasta bo por bisa cambionan cu pueblo ta exigi. Durante tratamento di presupuesto nos a mira algun promesa cu a wordo haci caba. Ta promesanan cu ora bo ta den riba caya bo ta scucha e pueblo ta bisa bo sa kico un di e cosnan, puntonan cu nos tin cu pone hopi atencion na dje, esey ta e mehora e poder di compra. Durante tratamentu di presupuesto nos a tende di gabinete avp Futuro un biaha mas ku nan a bisa nan ta bai kuminsá na duna un reparatietoeslag di 250 florin na nos grandinan, nos penshonadonan. Esei, e inisiativa ei ya ta un komienso ku ta mustra ku nos ta bai empoderá e e penshonadonan, nos ta bai kuminsá subi nan poder di kompra. Pero kiko ta e problema? E no ta solamente penshonadonan, pasobra awor aki e penshonadonan tin ku tuma desishon sierto momento si nan kiko nan por kumpra, kiko nan por permití, kiko nan no por permití. Esei ta un situashon hopi difísil pa nos hendenan. Pero no ta solamente nos penshonadonan, tin otro gruponan eifonan ku tambe mester di e sosten finansiero. Durante tratamentu tambe nos por a mira ku a presentá ofisialmente e programa di gobernashon binti 25, 2028. Den e programa aki gabinete avp Futuro a a pone puntonan klave ku nan ta bisa nos ta bai komprometé nos mes pa drecha, pa mehorá e poder di kompra. Algun dje puntonan ta ku nan ta bai hasi un un análisis, nan ta bai a buska manera pa sa kiko ta e nivel di entrada mínimo ku nos ta bai konsiderá e momento, esei ta e liña di pobresa. Nan ta papia tambe di diseñá i implementá un plan, plan mehorashon òf mehorá poder di kompra. Di mesun rosea nan ta menshoná ku nan ta bai subi e reparatietoeslag gradualmente, ya ku nan a duna kaba e 250 ku ta un inisio, kual ta un alivio pa nos nos penshonadonan. Nan ta papia tambe di nan ta bai formalisá e kambionan fiskal, e kambionan di loonbelasting ku a tuma lugar na komienso di aña. Nan ta bai formalisá tambe e subida, oumento di e belastingvrije voet, kual ta hasi ku hopi ménos hende tin ku tin ku entregá òf paga belasting ariba nan entrada. Un otro punto ku ta di importansia ta ku nan lo bai pasa e lei ku ta regulá e krédito di e konsumidornan. Osea ku lo kier brinda e konsumidornan un siguransa ku nan lo no bai paga interesnan halto, esei ku e meta pa korto término, largo término nan por yega na un situashon finansiero mas saludabel. Un punto si ku a hala mi atenshon ta e punto ku mi a menshoná kaba ku nan ta bai hasi un análisis i fiha e entrada mínimo ku lo bai konsiderá komo e liña di pobresa. Anto mi por imaginá ku e análisis aki lo tin un impakto grandi ariba e plan poder di kompra. Awor, bisando ku gobièrnu apenas tin diesun dia ku den funshon, esei no ta kita afó ku nos ta karga e speransa ku den término korto nos por haya un plan di ki tempu e análisis ta bai kuminsá, dos, ki tempu e òf e timeline di e e plan poder di kompra ta keda kla pa asina nos di banda di Parlamento nos por yuda ku e supervishon i tambe e sosten nesesario. Osea, bisando esei, Ma bisa no ta duna e gobierno e oportunidad pa nan cuminsa funciona, pasobra ta apenas 11 dia, pero esey no ta kita afo cu nos ta expect di gobierno pa nan por duna nos e informacionnan necesario tambe. Si nos no ta haya esey, e ora nos ta bay over na tuma e e e reglanan, e e e podernan cu nos tin den den parlamento pa cuminsa haci e preguntanan directo na minister of nos ta yama e ministernan aden pa duna nos duna nos cuenta. Esei pues señor Carlos Bermudez, el a sali bon, sali bon, crítico, si no mester ta. Pero no bai dobla na caminda, Carlos, nos ta bai check bo, pa bo keda skerpi cu gobierno. Por ehempel, e ultimo añanan, e parlamento di Aruba, di cual bo fraccion tambe forma parti di dje, no a. partisipá i no a organisá ni un vragenuur. Ni un. Ke men esei ta un herment masha importante ku parlamento tin. Yama un minister den pa 45 minuut bin mi tin poko pregunta pa bo kompader. Esaki, esaki, esaki. Kontestanan fásil, kla. Hasi uso di dje. I kòrda bon, parlamento no ta un PR machine pa gobièrnu. Boso no ta ei pa promove, promove gobièrnu, elogiá. Esta krítiko So, so. i ora kos ta bon, klaro, mester elogiá, pero semper abo ta ei, bosnan ta ei komo e wowo i orea di pueblo. Bosnan ta defendé pueblo i mira tur lokal ta sosodé. Mi a gusta na e parti final, bo ta bisa, bo ta hasi pregunta i ta duna gobièrnu un chèns pa kontestá, pero si no ta kontestá, lo bai over na e siguiente pasonan ku lo bira un tiki mas fuerte. Na momento ku un parlamentario manda un minister un karta ku pregunta i e no kontestá bo, ta pasobra e no ta respetá bo, ta pasobra e no tin miedu di bo. Bo ta komprendé ke men nos mester yega un nivel kaminda ku un minister, ken ke ta, di Futuro òf avp, haña un karta di pregunta di un parlamentario, na kareda ta kontest'é. Pasobra en ke haña un moshon di deskonfiansa, en ke nan bah'é. Einan nos tin ku yega. Dus nos ta desea e parlamento nobo hopi éxito den e parti aki. Un otro parlamentario nobo den parlamento, pero no nobo den política, ta Clifford Heiliger. El a papia riba un tema ku toevallig ayer speak con mi ta tin un un lunch y nos a papia oranan largo riba retonan ku tin den e sector laboral. Tur caminda, hotelnan, compania grandi, ayer nos a papia cu algun comerciante, un reto grandi pa haña trahadó. Esei ta separá cu si bo mester busca stranhero, bo tin cu bay DPL cu Dimas, no ruman, e ora y lubida mes. Apart cu bo ta tarda un eternidad pa haña un reunion of pa nan contesta bo na DPL, nan ta e dia si bo haña un hende for DPL ta net esun cu bo no kier, pasobra e ta traha un siman, hopi di nan ta riba bijstand, I nan ta preferá di kobra beistan. Nan ta bin un siman bin traha i nan ta dispers'é tambe. Nan no ta traha mas. Nan bin un dos dia, semper nan tin un smusha pa no Kiko nan ke traha. traha? No, nan tin un smusha pa no traha. Pa no traha. Ke men, nos tin un problema hopi serio ku e merkado laboral. Den pasado, laga mi duna bo ehèmpel, eigenlijk, for e tempu di Boshi, mi ta kòrda e e tabata funshoná pasobra bo kier a protehá bo merkado laboral. Pero Pero lokal. shownan, merkado, sí, lokal, sí. Pero kiko a sosodé? Awo ku tur e desaroyo ku tin, nos mester hende pa traha. I esei ta netamente loke ta pasando awor aki. Nos no tin hende pa traha. No bin bisa mi ku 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 no tin trabou. Tin trabou, tin trabou, tin trabou. Bo no mester dje tantu exigente tampoco, pero tin trabou. Anto nos tin un problema cu DPL. E departamento aki, awor aki, awor aki, na es momento aki no tin motibo di existencia Aruba. E no tin motibo di existencia. Pasobra nos mester hende. Bo ta manda pidi un permiso, bo tin cu warda un eternidad, Dimas ta mester manda DPL, DPL ta tarda cuater luna pa contesta bo, despues nan contesta bo negativo tambe, ke men bo tin un dolor di cabes serio cu DPL. Mientras tanto bo no tin hende pa traha, pero bo ta na merced di DPL. Pa despues di cuater, cinco luna contesta bo si ta positivo, pa despues Dimas procesa bo permiso, pa ora bo haya bo permiso, ya ta cla pa caduca. Asina ta. Anto Ami ta kere ku na e situashon aktual mi ta bisa bo ku bo mester bo tin ku pone DPL riba un pos, un pose, un pauze awor aki, un pauze. A mand'é bek bou dao, no? I Directie Arbeid. Mand'é of koe e hendenan, no bisa nan manda nan kas, bo ta pone nan traha kaminda tin mester di hende. Por ta na Dimas Nan ta bisa tin un problema pa procesa permiso cu nan ta tarda. E ora bo ta pone personal aki bay traha. Pasobra ya nan tin un conocemento mas o menos caba di e materia. Bo ta pone nan traha y nan na Dimas pa procesa e permisonan mas lihe. Pasobra shownan nos mester di hende pa traha. Mester, kere mi, mester hende pa traha. Y e hobennan cu ta drentando sector laboral, norma y balor laboral non-existing. Ke men ta hendenan cuminsa traha, mañana ta kita bay laga bo, nan ta manda bo un whatsapp bisa bo, ey mi ta bin traha ma blok bo tambe, bo den no cu madi nan. Y nan no ke traha vast. No. Ke traha menos ora, nan ke traha weekend, nan no ke traha nochi, nan ke, e ta un reto. pa bo haña hende, uno. De horeca y tur pa haña caminda. bon hende. Y si antes placa tabata un driver, placa lo por a bisa, mi ta bai pasobra mi ta bai gana mas sèn, etcetera. Awoki placa no ta un driver mas. Specialmente den e e generacion nobo. E grandinan por ta nan tin debe, nan tin hipotek pa paga, auto pa paga, debe pa paga, yu pa cria. E hobennan no. Nan di casa biba na kai mama. Si, nan ta wòri ki plaka. I i bo si nan mester paga bo mas, no. No, no, si plaka Si plaka. I i por ehèmpel den sektor horeca, kaminda ku tin bo por gana bon sèn, bo por haña hopi tips. Bo ta gana mas sèn ku minister mes. Si bo ta un bon waiter, un bon bartender, un bon hende ku ta move, ku ta papia ku turista. Nan no ta bai, bo ta hende. No, tra. Ke men E hotelnan, y ta cinco hotel ta habri, tin retonan grandi y tin ora hotelnan no por ni draai 100% di ocupacion pasobra nan no tin trahador pa sirbi e huespednan. Ke men nan ta bay na ochenta, setenta y pico. Nan ta wanta nan ocupacion abou. Wanta ocupacion abou Pa nan por deliver. Nan no tin housekeeping, no tin suficiente bartender, no tin suficiente chef, koki, etcetera. Ta problema serio esaki nan ta. Problema di luho pero problema serio. Y ora bo bisa mi ta bin cu hende djafó, no, e ora bo DPL, bay Kiko. DPL, Dimas, bo ta keda kla. Ke men Minister Arthur Dowers cu ta bay ta encarga awo cu Dimas etcetera y Wendrick Cecilia cu DPL cu dao tin retonan grandi pa pa regla. Y manera Speed a bisa awo no ta momento pa nos pone tanto tanto red tape pa trahador pasobra no tin. Nos no por, nos no por bai salbaguardiá un merkado ku no tin. Si tin un rubiano sin trabou, ta pasobra obviamente e no kier traha. Pasobra trabou tin pa tur hende. I e loke mester hasi ta agilisá e prosesonan pa un hende por drenta e merkado laboral mas fásil, mas efisiente. Pensa riba un DPL ku Dimas gefuseerd, pone nan huntu i eventualmente hasié online. Ku bo ta pidi via internet, bo ta pidi bo permiso, manda bo konan, paga bo konan, pero no ku bo ta bai warda lunanan largo pa por keda kla ku bo bo permiso pa trabou etcetera. En todo kaso Clifford Heiliger awe a e ta bini for di mundu sindikal by the way Clifford den pasado i konosé materia ora nos a papia di asuntunan laboral i el a papia awe riba esaki durante e konferensia di prensa di partido avp. Awe nos te comparti esa siman pasa gobierno a sinta y hopi trabou tin y nos ta tuma nota di algun cosnan cu ta keda pendiente, cosnan cu no a caba, cosnan cu mester sosode. Y awe mi ta bay enfoca riba e parti di labor. Nos a ripara cu ketu bay tin un scarsedad di trahador. Ketu bay empresanan ta bisa cu nan mester di trahador, nan no por haya trahador. Nan cu e departamento di gobiernonan no ta funcionando optimal manera mester ta. Esaki tin consecuencia grandi pa e salud mental di e trahador, pasobra e ta keda pendiente cu su permiso no ta cla. Si polis par'e, si nan detene, Unda e ta bai para, kon su situashon ta bai ta. Pero e empresario tambe, dunador di trabou tambe tin issue paso e por drumi, su negoshi no ta drai bon, e no sa si si nan bai ku e tiki trahadó ku e tin paso nan papelnan no ta reglá, kon ta bai para kuné. Dus nos ta wak ku e e inaktividat, e problemanan ku nos tin ku permisonan di trabou ta hasi ku e e situashon mental di tanto e trahadó komo e dunadó di trabou no ta optimal. Anto mi ta kere gobièrnu tin ku hasi algu na esei. A ripará tambe ku tin un retraso di fir di permisonan na Dimas. Tin un retraso di ortogamentu di permiso nobo di estadia. Retraso pa inskribí hende na senso. Doño di trabou a konta nos ku ta tin momentunan ku e ta ta asta evaluá si e tin ku sera su negoshi òf no. Pasobra e no sa kiko lo pasa ku su trahadó. E tin miedu ku nan gara su trahadónan pasobra nan no ta inskribí. Fuera di esei, gobièrnu ta pèrdè hopi oportunidat di haña entradanan. E ta pèrdè entrada di belasting pasobra e trahadónan no ta inskribí na na senso. Dus e no nan no por paga, nan no ta haña nan number, nan no por paga belasting, nan no ta kontribuyendo na e sosiale preminan di tanto penshun di biehes komo di azv. Dus e no ta solamente ku e dunadó di trabou i e trahadó ta den un kondishon ku ta inakseptabel, pero asta gobièrnu ta perdiendo plaka i nos tur sa. ku nos tin retonan grandi nos dilanti i kada depchi ta konta. Dus nos no ta komprondé ku ku a laga e situashon yega na unda e ta awor aki. I mi ta kere ku nos mester por mihó. Pasobra nos ta trata, e ta trata di hende. Ora nos ta papia di nesesidat di trahadó, nos ta papia di hende. Ora nos ta papia di preshon riba e merkado laboral, nos ta papiando di hende. Si tin un un défisit di trahadó, falta trahadó, esnan ku tei tin ku traha mas. Esnan ku tei no ta haña dia liber. Esnan ku tei no ta haña fleksibilidat. I e dunadó di trabou ta keda ku un preshon mental konstant. Mi no ta kere esei ta e ekonomia ku nos kier. Tambe nos tin DPL. DPL mester chèk pa e kondishon di trabou òf mihó dicho nan ta bai wak si realmente tin nesesidat pa e permiso ku ta puntra. Einan e proseso ta mal pegá. Tin hopi petishonnan pendiente ku no ta wòrdu tratá. Dus e hendenan tin nan permiso para einan no ta wòrdu tratá. Desishonnan no ta wòrdu tumá ya pa un par di lunas kaba. Mi ta kere esei ta inakseptabel i algu mester sosodé na na esei. I un notisia ku a sorprendé mi ta ku m'a komprondé ku nan tin pensá di sera e ofisina di DPL na San Nicolas. Al kontrario, nos mester juist hasi mas kos na San Nicolas, awor nos ke bai sera un departamento di gobièrnu na San Nicolas. Dus nos ke bai pone ku esnan ku mester chèk pa nan permiso, esnan ku mester kumpli ku e kondishonnan di trabou, mester bin te pabou pa nan regla esei, terwèl ya kaba nos tin ofisina na San Nicolas. Mi no ta komprondé un desishon asina òf asta mi ta bia mi asli, mi no ta komprondé ni e pensamentu di un desishon asina. Dus mi ta spera ku lokual nos a tende ku nan tin pensa di sera e ofisina San Nicolas no ta bèrdat. E otro departamento ku tin masha hopi keho riba dje ta dao. Esaki ta e departamento ku mester hasi kontrol di kondishon di trabou. Uno, no tin no tin kontrol ta tumando lugá. Di dos, trahadónan no tin konfiansa den e departamento. Sigur e parti ku tin djaber ku geschillen. Geschillen ta ora nan tin un problema ku nan dunadó di trabou i nan mai duna un keho, nan ta sinti ku nan no ta wòrdu bon protehá. Nan ta sinti ku e dunadó di trabou tin un link, kondishon ku e e trahadó ku no ta saludabel. Un ehèmpel, mi a skucha esaki vários bia. Nan bisa ku nan bai duna un keho, di momentu ku nan yega nan trabou, ya kaba e dunadó di trabou sa, nan hefe sa, kiko nan bai hasi na departamento di labor. Anto esei no ta no ta akseptabel. Esei pues señor Clifford Heiliger, meneer Mariparal a bin ku un lista largo di keho i klaro esei ta trabou di parlamentario. Skucha e pueblo, atendé ku loke pueblo ta bisa bo i trese padilanti pa asina gobièrnu Cambia su maneho of dreche. Mi ta sinti cu especialmente den e parti laboral, manera Speed cu mi a trece padilanti awor ei, e parti laboral, e parti di integracion, esei ta un tema cu ta na candela y merece atencion urgente di Minister Arthur Dowers y Minister Wendrick Cecilia. Paso ta problemanan di hopi tempo, pero si nos bisa, ah no, ya, asina ta, mep no haci nada of gobierno anterior, Bon, ta bai solucion'é. Bo tin pa solucion'é awo, paso e pueblo ta sinti, y specialmente e parti di labor, comercio, ayer nos a papia cu comerciante cu ta bisa nos cu nan ta asina cansa, fada, desilusiona, cu nan ke bende nan negoshi. Bende, bende, paso mucho dolor di cabes cu asunto di trahador. E negoshi ta bai bon, Pero e doló di kabes ku bo tin pa atendé ku permisologia, recruitment, reklutá trahadó nobo, pa ora e bin despues di dos siman ta kita bai laga bo, anto esei ta dado momento bo ta fada segun e edat ta subi un tin pasenshi man. Pero awoki tambe tin un fenomeno ku hendenan ta bisando mi nan ki nan ta bisa mi ku e hendenan via uitzendbureau nan ta e trabou Dies florin pa ora, anto e hendenan no ke traha via uitzendbureau tampoko. Esei tambe ta un koko, especialmente e hotelnan, tin pa tene koki masha na kuenta. Varios hotel ta traha ku kontratista. Hopi hopi di hotelnan bon ta ta traha vast ku nan trahadónan. Vast, asina mester ta. Paso awo abo ta paga Speed diesinko florin pa ora komo kontratista, Speed ta pidi a tuma Patrick paga mi dies florin. E ta keda ku sinku florin sin hasi nada. Pero kiko e e e e hotel ta pensa. E ta pensa, bo ta usa bo ora mi ta mester. Mester, ora mi no mester, speed, mi no mester e trahadó aki mas. Anto e ori ta konta traha e ori. E ori e ami nunka mi por yega un banko bai fia un sèn pa mi kumpra un outo, sera un hipotek pa mi kumpra mi kas. Pasobra e salario ta bou. Ke men hotelnan tambe tin ku, aparte ku e situashon na DPL ku Dimas ta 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 merece un cambio, pero bosnan tampoco bo sinta biba riba uitzendbureau y paga trahador malo. Intencion ta cu awoki trabou e trahador ta scars, e ora bo tin cu zorg bo paga miho, paga miho. Asina mester menciona cu e hotel nobo cu a habri, papia un papia dos, Iberostar, a bin y a paga trahador un salario hopi mas halto cu mercado ta paga. Consecuentemente hopi hende kita pa e traha na Iberostar. Ke men e balor di por ehèmpel un un trahadó di front desk, un bartender, un bellman, accounting den hotel, e balor, e salario a bai laira. Danki na entre otro Iberostar. Aki rato bo ta bai tin meun koko ku Secrets. Secrets ta habri otro luna. E promé fase di Secrets ta habri den luna di fin di mei, dus begin juni. I einan tambe bo ta haña hopi trahadó ta kita bai pasobra hotelnan nobo tin e tendensia di paga mas. Ke men si abo ta hotel anto bo ta keda paga trahadó tiki, abo ta paga bin ku tuma nan via uitzendbureau etcetera, tene kuenta ku esei por ta un motibu dikon trahadónan ke bin tras serka bo òf dikon bo no ta haña trahadó. Ke men kuminsá pensa den tene un relashon direkto hotel-trahadó i pensa I mira si esei ta bai yuda. Di e otro banda, e generashon nobo, esun mas hoben, nan no ta gusta horeka. Ni ku salario ta bon, ni ku ta gana hopi tips, nan no ta interesa. Nan no ke traha di fiesta, nan no ke traha djadomingo, weekend, nan no ke traha niun dje dianan ei. Oh, i esei ta un kos ku mi ta spera ku den futuro, un kos ku mi a bisa kaba, mi ta kere 100% den dje, nos mester hinka turismo den nos kurikulo di skol, rumannan. Siña muchanan fe prom eerste klas basisschool, fe onderbouw kuminsá siña nan e importansia di turismo. Den pasado nos a bin ku un un John F. Kennedy school, un skol di ofisio pasobra nos tin lago, ta tin mester di welderdó etcetera. Despues awor nos a bin ku manera enseñansa pa empleo pa yuda pero nos tin ku hinka tipo di kòni si ta pa mi hink'é den e kurikulo di skol. Fe mucha kaba inkulká e importansia di turismo Ku ta djesei nos ta biba, mi rumannan, inkulké den e muchanan. Ora nan lanta, mesko ami fe mucha mi ke bira polis. Al final mi no a bira polis, di mucha, di aki mi a hunga, semper manera cowboy, dos, dos, dos revolver den banda. Pasobra bo ta lanta ke idea, bo ta mira programa na televishon, bo ta ku, anos tin ku hinka turismo. Si, papia ku e muchanan di sea servisial, sirbi e e turistanan bon, nan ta bin bèk, nan ta laga sèn atras, nan ta laga tips, nan ta invertí, nan ta paga mil dòler pa nochi den kamber di hotèlnan pa Aruba. Ke men e ora, ora nan bira grandi di mes nan tin mas un inklinashon pa bai den e direkshon ei. Òf den tur kos ku tin ta ber ku turismo. Turismo no ta solamente front desk ku bellman. Bo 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 por studia accounting i traha den turismo. Bo por studia IT. Pasobra pa e hotel draai, pa tur e e negoshi di turismo draai, nan ta traha ku computer toch? Nan mester hende pa traha software etcetera. Ke men loke sea, pero e importancia di e parti aki di turismo. Tin un reto grandi i koke ta serio rumannan, no tin trahadó. Anto mientras ku bo no por haña trahadó, E burocracia den gobierno ta ta caba di desilusiona bo. Meneer awor aki hende bisa mi cu na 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 DPL ni maske nan presenta ideanan nobo e director ta arogante e ta e ta e no ta acepta ningun bo no por traha cune e e maneho ta desastroso na DPL esey ta uno pero di berdad nan a pone un hende cu no tin educacion pa e materia aki esaki ta un obracion politico ta ta tambe. Di otro banda na dao nan tin tres aña sin director. Ta dos waarnemer tin. Dos waarnemer y aparentemente nan ta bisa cu e dos waarnemernan no ta funciona tampoco. Y mi no sa kico ta bay pasa. E gobierno aki tin basta trabou pa haci. Boso tin basta trabou. No laga hende bin labia boso. Bisa bosonan cu paso nan ta eynan. Anto esei ke men ku nan ta mihó pasobra nan ke bira direkteur òf nan ta waarnemer anto nan ke bira direkteur anto kumsa gaba nan mes anto ora nan haya funshon ku nan haya e e MB den nan man ku nan ta direkteur nan e ora ei ta bira pió. Pues mester hasi algu urgente ku loke ta e. Departamentonan aki pa pone tur kos funshoná manera mester ta. Na dao no tin direkteur, na DPL tin un ku ta sirbi, arogante etcetera. Aparte el a bin el a bin hasi shap den su shap eiden tambe, el a hinka famia, e ta bai ku sekretaria, ke men na DPL, esei ta DPL. Anto dao sin direktor. Ke men tur e konan aki ta konan ku ta pasando ku mester di haya atenshon urgente di parti di e gobernashon nobo i e minister mester bai ku karson bon faha na kurpa pa pone òrdu mesora. I si mester, lòs faha pa pasa poko faha na esnan ku no ta funshoná. Style di papia asina. Pasobra tin hopi keho den momentonan aki. Pascal, nos ta ei o nos no ta ei? Nos ta ei. Resientemente tabatin nombrashon di dos hues nobo pa Aruba. Nos a dediká basta atenshon na e parti aki pasobra e atenshon i e ángulo a bai ku señora Jane Jansen, Rubiano, hues, a bira pa promé bia den historia Nos tin un vicepresidente di Corte Comun, un Rubiano, di caso aki señora Jane Jansen, estableci na Aruba. Ke men, e ora bo tin un Rubiano como presidente, señor Maurice de Kort, un Rubiano di Pos Chikito, ta residencia na Kòrsou, y e ta presidente di henter Corte Comun di Caribe Hulandes. Señora Jane Jansen ta vicepresidente di Corte Comun y ta estableci aki na Aruba. Dus, Henter e operashon di korte na Aruba ta resultá bou di señora Jane Jansen. Esei tabata manera e ángulo. Pero di bèrdat loke a sosodé ta ku ta tin nombrashon di visepresidente, pero ta tin huramentashon di dos hues hulandes nobo, un hende hòmber i un hende muhé. I ta resultá ku nan ta spesialisá den ondermijning. Ondermijning ta un palabra na hulandes i por ehèmpel e Advocaat General di Aruba, e AG, den su discurso a bisa cu el a bay riba Google anto bay busca e palabra ondermijning. Anto riba e website di gobierno di Hulanda nan ta naba un un splicacion. Riba e website di politie dot nl, di Cuerpo Policial Hulandes, nan ta naba henter un otro splicacion. Y asina e tin tres diferente, mas o menos e ke men ora baho mundo meskla i influensiá e mundo ariba. Kiko esei ke men? Esei ke men ku esnan den baho mundo, den krimen organisá, hopi bia labamento di plaka, droga, etsetera, ta drenta den e mundo ariba. E mundo di poder, por ehempel, gubernamental, Gubernamental. Pero no mester ta politico so si, no? E por ta Permisologia na Dimas, e por ta na Departamento di Impuesto, Den cuerpo policial, dep, whatever. per, tereno, polis, Ministerio Publico, tur caminda cu tin ariba, anto e placa ey, sushi, ta bay ariba, laba y drenta den e e e e bida cotidiano, pero e destinacion ta djabou. Anto esey nan ta purba pa Evit'é ke men lucha kontra undermining. E último kasonan ku nos a tin na Aruba di polítikonan, eks ministernan ku a yega korte, e tipo di kasonan por ehèmpel, ami no por ta soborná un minister, dun'é sèn bou mesa etsetera, nan ta katalogis'é komo undermining. Awor manda buska fiskal speshal den e mundu ei. Hulanda pone sèn pa RST pa hasi mas kaso di ondermijning. I awo a bin ku dos hues speshalisá den ondermijning. Ke men e mensahe ei no a manera yega na komunidat manera ku hustisia a mand'é. Nan a pone muchu atenshon ku nos a un visepresidente Rubiano, pero hopi hende no a kai riba e no. Hustisia ta bai dediká mas atenshon awor na ondermijning. Ke men esnan den poder, sea bo ta un hoofd van dienst of bo ta un ambtenaar di un funshon halto of bo ta politico of minister, ambtsdragers, wak kaya, wak kaya paso einan ta e direkshon nos ta bai. Nos a skucha ku durante e ultimo dianan ki por ehèmpel tin direktornan di kompanianan estatal ta bezig ta fix kos pa e gobièrnu saliente, a fix promé ku nan bai, nombra hende, fix kontrakt ku kompanianan. Nan sa ku loke nan ta hasi no ta bon. Amigonan, nos a bisa bosnan, korte, ta esei nan ta bai hasi awor. Nan ta bai enfoká den ondermijning. Tantu Ministerio Públiko komo korte. Kiko esei ta bai kambia? Ku e hues ta mihó prepará i ta konosé e materia mihó. Tur hues ta bon, klaro, pero. Tin huesnan spesialisá. Por ehèmpel, un accountant ta bira hues ora e atendé un kaso di di sifra, di accounting si, klaro e ta mas vèrsá, no ta pas'é un seis pun nuebe. Awèl, den e kaso aki wor nos ta na Aruba a haña dos hues spesialisá den ondermijning i esei mester ta un mensahe kla na gobernantenan, na koordinadornan, konseheronan, Amigonan, some godfather of someone is watching you. Anto no faya paso nan ta bai persegui bo. Y recientemente manera mi a bisa e instalacion a tuma lugar y ministro di husticia tabata presente na ocasion ey. Bueno, bo tin un proceso di desaroyo den e sistema di e sistema legal den nos den nos pais. Bo ta mira cu añasnan a pasa caminda cu ta tin practicamente solamente hulandes den e posicionnan den corte y bo ta mira awor aki da un desaroyo caminda cu varios persona local ta ocupando posicion den corte cu ta un desaroyo positivo. E ta un desaroyo cu Mi ta kere lo bai kontribuí na motivá por ta mas hende tambe lokal pa sa solisitá i drenta den e proseso ki pasobra ta mira ku e chèns t'ei ku bo taña pa tra na korte. E ta importante pa bo perkurá semper pa tin un balanse tambe pasobra mi ta haña ku ta bon tambe ku di bes en kuando bo tin hendenan ku bo straño men ta bisa vreemde ogen ku ta bini ento duna kontribushon i mi ta haña importante tambe pa e miembronan di korte den nos sistema lokal tambe partisipá den e diferente otro partinan di Reino pa asina einan tambe mira For di e konteksto lokal kiko ta pasa. Kòrda ku nos ta un pais chikitu, hopi hende konosé otro i asina ei tòg ta bon ku de bes en kuando bo tira un bista pafó tambe di di kas i tambe wòrdu konfrontá ku kosnan diferente ku loke ta pasa na kas. Bo ta mira ku ta un persona ku a spesialisá su mes prinsipalmente den e parti di belastingrecht i Ku el hasi esaki ku éksito, no solamente na Aruba, tambe den otro parti di Reino. I nos lo, klaro, tin kombersashonnan den e dianan ku ta sigui tambe pa loke ta trata di Ministerio di Hustisia, pasobra nos ta sinta nobo na e momento akinan pa tende basá e desaroyonan, e retonan spesífiko ku nan ta wòrdu konfrontá. Den mi kaso, ku diesinku aña pasá a okupá e posishon pa promé biaha di Minister di Hustisia na pais Aruba, e tempu nos tabata responsabel pa e traspaso di Korte di Hustisia bou di Gobierno pa e Hof nobo ku nos a konosé bou di e Rijkswet i esei a bai sumamente bon. Nos a kòrda e tempu nos ta tin hopi kasonan tambe pending ku ta pone un preshon hopi grandi vanuit Gobierno mes òf ku Korte anto nos a tempu ei tambe intervení pa mira ku por a redusí e preshon ei. Nos a wak un bia mas tambe si esei ta posibel. Pero tambe mi ta kere tin diferente aspekto pa loke ta trata desaroyo riba tereno legal ku mester atendé kuné i mi ta sigur ku den kombersashonnan ku Korte nos lo por duna un bisa sosten pa percura pa cierto procesonan cana mas mas lihe. E vraagstuk di personal, manera boso mes por a tende cu tin tekort na personeel na OM, tin tekort na personeel na na corte, mesun cos cu djesingua aña pasa. Ta parce manera cu nos ta bo bay bek den tempo. Awor aki mi ta bishitando e departamentonan tambe di husticia y tur caminda cu mi bay ta mesun cos, tur caminda tin tekort. Y ya, mi ta puntra boso, ora bo ta papia di nos tin un un surplus, anto bo ta mira cu tur caminda ta tin tekort. Tur kaminda e prosesonan ta kuminsá stagna pasobra ku ya bo sa tuma sierto medidanan. Anto ora ki nos lo mester bai traha riba solushon i ora ei bo ta mira ku en realidat por ta e surplus no ta dicha grandi ei, pero nos lo bai purba di hasi tòg mas efisiente posibel. En todo kaso e situashon finansiero keda manehabel. Esei ta Ministro di Husticia, señor Arthur Dowers, durante e evento siman pasá, kaminda ku a huramentá dos hues nobo i a nombra hues Rubiano, señora Jane Jansen, bini for di e ta spesialisá den lei fiskal, lei di belasting, impuesto, i a nombr'é komo visepresidente di Korte Komun. Ke men awor ki nos tin un presidente Rubiano, un vicepresidente Rubiano y un hende muhe den e funcion um, halto y den nos sistema judicial, nos sistema di corte. Pa bien na, na, na señora Jansen y na corte y lo cual manera cu señor Dowers bisa den e discurso di e presidente di corte tambe a atende e asunto di falta di personal e advocaat general Tambe bisa ku Ministerio Públiko ta bou preshon pa motibu ku nan kier tambe yega na un sierto independensia manera korte ta. Korte ta un entidat outónomo, pero letterlijk nan tin nan mes un presupuesto, nan mes ta atendé nan plaka, nan no ta bai para mañana nan mester kumpra un stul e hues mester manda pidi. Meneer Werleman na Directie Financiën pa raise un PO, manda pa e companie. No, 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 no. Corte tin su meun begroting, su meun sèn. Independiente. Nan ta recluta hende sin cu nan mester atende cu gobierno, sin pidi gobierno permiso, nada. Eynan Ministerio Publico no a yega ainda. Eynan nan kier bay. Paso awoki e Procurador General, claro, tin un funcion independiente. Un, un politico no por yam'é bis'é persigui Speed of no persigui Patrick. E no traha asina, e ta, e ta independiente. Meskos e director di belasting ta independiente. Nan por yam'é bis'é cobra esei of no cobra esei. E no traha asina. Pero bo ta depende di gobierno. E fiscal si. E procurador general si dicidi mañana mester cumpra un stoel, e mester bay financia. E ke tuma un trahador, e ke tuma un fiscal nobo, e tin cu bay gobierno. E ke duna Speed como fiscal un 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 nombracion nobo of un un duna un aumento di salario, e tin cu bay DRH. Y cana den molina mescos tur hende. Y dor cu Ministerio Publico tin un funcion regla den ley pa persigui hende, Bo por haña ku e ora di gobièrnu por tuma represaya, no na bo trahadó, no na bo presupuesto, no yuda bo den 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 prosesonan. Anto esei ta e independensia ku nan ta boga p'e awor. E advokat general ku ta e ultimo tres lunanan, sèptèmber si ku mi ta bai, den su disku, di nan di pèrdè mas, pasobra ta bai ta bai kaba. Den su diskurso a papia riba esaki i ta bisa ku nan ke por ehèmpel manehá nan mesun Presupuesto, sin cu nan ta depende 100% di Directie Financiën, di gobierno, pa busca trahador, etc. Ta puntonan cu mester bay tene na cuenta wak con ta hacié, mi no sa con e ta na Hulanda of con e ta na Corsou, kisas nos mester bay inventa e wiel di nobo, eventualmente nos mester djis aplica loke sistemanan ta funciona otro, otro caminda. Keme akinan cambio bo tin, por ehempel, corte no ta un departamento di gobierno. No sa kon nan a hinké den otro. Si ta si ta un stichting of algo, pero Aruba tin kasèn den dje, Kòrsou tin kasèn den dje, Sint Maarten tin kasèn den dje i Hulanda tin kasèn den dje. E mesun modelo di kustwacht. Wardakosta tampoko no ta un departamento di gobièrnu. Wardakosta ta un entidat reglá via Rijkswet, korte tambe, kaminda ku Tur pais tin ku aportá, pero nan ta kai, nan tin independensia, nan ta kai bou ministro kinan ku pa nan bai kumpra un boto nan mester puntra ministro permi, no, tra asina. Ke men ban mira den ki direkshon e punto ta bai. Señor Dowers a señalá algu na final ei ku ta loke nos a bin ta tresiendo un par di biaha, ta bon tin ora nos para ketu pens'é i realisá ku ami ta siña den forma un tiki mas chistoso. Si na binticuatro ora nos cobra tur e propagandanan y no paga nos cuentanan di Elmar, cu web, cu Setar, cu ken, sin paga huur, anto mi ta bisa bo, no, nos tin un compania hopi exitoso, gana hopi placa, nos tin surplus, pero bo tin debe tur caminda ruman, bo no cumpli cu bo debenan. Den gobierno, e partido saliente haci mucho promocion di surplus, pa duna un refleho manera nan tin e ko bon maneha, pero awo formadornan kaba papia ku shen instansia, shen instansia, departamento di gobierno, kompania estatal, fundashonnan, sindikato, gremio komersial, tur ta bisa bo men ku falta personal, gobierno ta kasi crash. Anto eri klaro bo tin surplus pasobra bo ta tuma hende. Bo ta tuma hende y dado momento e aparato gubernamental no ta funciona tampoco. Pasobra bo no por bay brinda servicio. Bo no por brinda servicio pasobra bo no tin hende of bo no tin hende capacita. E tambe ta un reto. Y manera den e Ministerio Publico nan mester hurista. Pero bo sa cuanto gobierno ta paga pa bo ta un hurista? Nada. Bo sa cuanto bo lo gana bo bay traha na un banco como hurista? Bo sa cuanto lo bo gana si bo habri bo mes un bufete y bira abogado? Bo ta bira un abogado cu bo, bo, bo ta bira bo mes un doño di negoshi, hende ta bin cerca bo, bo ta cobra, bo ta traha pa companianan, bo ta traha pa hende. Bo ta gana hopi mas cen cu bo bay bira un ambtenaar. Anto hopi bia esey ta un di e retonan. Muchanan yong cabi studia ley, ta tuma trabou den gobierno pasobra e ora nan ta kuminsá un tiki mas alto ku si nan bai den sektor privá, pero asina nan kohe un tiki eksperensia, nan ta bai sektor privá pasobra einan ta paga mihó. Konsekuentemente e ora bo no ta bai haña zomaar un rubiano interesá pa bira un fiskal òf pa bira un hurista na Ministerio Públiko pasobra su salario no ta kompetitivo. Ta kon pa pensa, pasobra nan no ta bai kambia. Nan no ta bai kambia. Ke men gobièrnu un ratu mester hasi un benchmarking i mira kon su salario ta ku sektor privá. Pasobra si bo ta mira ku tur hende ta kita bai sektor privá, por ta ta bon pa gobièrnu, pa e presupuesto, pero e no ta bon pa e dienst. Si tur hende kita bai, dado momento bo ta pèrdè eksperiencia, bo ta pèrdè konosementu i bo ta pèrdè hendenan bon ku bo mester. Ke men ta konan ku awoki e gobièrnu nobo, bo kulpa nan ta djes un dia nan tin na mando, pero ta retonan ku bo ta konfrontá i ku ta difísil pa bo solushoná. So pa bo solushoná, bo ta bai hisa salario di empleadonan públiko, ku ta un tema ku hopi bia, e klaro, e empleado ku e sindikato lo ta kontento ku esei, pero e ta bai kontra di e, por ehèmpel, relashonnan ku bo tin ku Hulanda pa garantisá surplus, presupuesto balansá, etsetera. Ke men E ta kiezen of delen. Y tankon mester bai pensa riba dje kon ta bai atende den e siguiente simannan. Shownan tambe pa loke ta otro noticianan tambe cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Por ehempel, ayera a yega un atleta for di Corsou. El a gana un pelea di MMA y a yega Aruba. Bon, hente, hente. So, el a, el a, el a haci un tremendo papel. Y eh, aki ta trata di Marianne Moron Lampe, cu a bringa y gana eh, na Corsou den un pelea internacional cu tabata tin. Y asina ta saca cara di Aruba den e pelea aki. Nos a ward'é na aeropuerto na su yegada. Y esaki ta loke nos a papia cuné. M'a bringa na Curaçao den e competencia Honda Fight League. M'a gana. Mi resultado ta lo tabata den un minuut 24 seconds knockout. Awor aki mi ta super contento tambe cu e resultado. M'a traha hopi duro p'e y awor aki nos ta sigui pa e siguiente stapnan y evento cu ta bin. O kita loke ta bin proximo pa bo como, wel, atleta? Ma tene na juli tin un pelea, tambe proximo Hulanda. Conta nos un tiki di esaki. Bueno, e bon noticia ta esey, cu mi ta lo bin akinan na Aruba. E proximo evento tambe lo ta di nos team, Never Doubt. E ta bay ta juli 26, Bofas de Ring. Boso bay haya sa mas informacion di dje den un par di siman. Y pero super contento cu awor mi ta bin akinan na Aruba. Despues di esey tambe mi tin un gran preparacion pa bay Hulanda tambe competi, pero boso lo haya sa mas informacion despues. Awor si bo por conta nos un tiki loke ta motiva bo pa sigui cu e pelea, e peleanan ya, bo carera atleta bo ta bisa? Wel pa pa mi mes di ora mi tabata chikito semper mi a gusta e deportenan y sobre todo di arte marcial mixta, combat y pues mi ta preparando pa bay. Basta leu ku nan, mi mi kier yega den un bon top. Mi ta preparando poko a poko pa bai esei, stap by stap. Mi no tin purá, mi ta hasiendo loke mi mester hasi den e momento ku mi mester hasi. Nos tin un plan bon trahá i nos ta hasiendo esei. Bo invitashon pa e pueblo di Aruba bin apoyá bo na loke ta bo próksimo stapnan den bo karera? Well, mi kier invita boso bin mi next pelea. Mi kier pa boso sa ken ta Marian Lampe. Bin e siguiente evento ku lo ta na My Fitness ku mi tin Never Doubt i e evento ta bai ta Bofos de Ring. Ken bo lo kier gradisí? Mi lo kier gradisí primeramente na mi team Never Doubt, mi gym tambe My Fitness, mi coachnan principalmente Rigel Boyer, William Morales, Howard Payne, E conocido Papi Wisman y tambe e parti di nutricion cu lo ta One Happy Belly. Tremendo! Hobennan sacando car di Aruba y Rigel Boyey ta un di e entrenadornan. Rigel tambe ta sali for di un famia cu semper tabata gusta deporte aki. Awe cu su tata ta cu pensioen e por sigui e por sigui duna mas e tata aki den saca nos den studio etcetera. Nos a hasta nos a keda di haya e mucha muher aki E hoben aki den studio pero e tin otro compromiso, e no por a bin pa nos por a combersa cune y kisas stimula otro hobennan tambe pa haci e deporte aki. Y den e caso aki ta haci e bon pasobra el a saca cara di Aruba. Shona na All to Car, mi kier a bisa bo cu prome cu bay All to Car, ken a haci aña hoy Pascal? Lele Abrahams a haci aña. Lele Bonet a haci aña brother. 62 aña kai awe. Nos ta disi tur clase hopi pabien hermano, anto disfruta e dia na su maximo. Kompleto bo ta ruman, e trit lèlè. Ya bo sa. Kualke kos, mand'é ku Jairo, Buchi ku Nuku manda bis'é pa pa e basa buska e ko tres'é pa nos no. No me, no me. No me, no me. Pero laga nos bay kontinuá ku mas informashon pasobra na Alto Car tin manera un lokura ku yen di kos ka yega pa e pueblo di Aruba na bon preis. Nan no ta bende outo so, nan tin otro konan tambe ku ta importante pa abo pasa buska na Alto Car. Ate ki pa bo. Aruba, nos ta directamente desde Altucar cu Ghislaine, kende ta e General Manager kinan na Altucar den e area di sales, kende ta bay conta nos, nos a tende tin un container nobo cu cabe di yega, pero laga Ghislaine mes conta nos. Ghislaine, con bay? Conta nos loke ta e productonan cu a yega riba e container aki. Sí, sigur. Bon dia Kevin, bon bini 24 ora dot com un bes mas den cas di Altucar. Awe nos ta na Altucar Premium Outlet unda cu nos tin un campaña fantastico going on cu yama Altucar ta back, we are back. Nos tin un cantidad di container ca yega cu ya, cargacion di taira, bateria, airco, tur locual cu tin di ber cu e parti interior y exterior di cuido di bo auto. You name it, we have it. Pakico busca mas y Altucar por ofrece bo hopi, hopi cos. Nos tin un variacion inmenso cu nos a ricibi for di airconan marca Blauw, Changon y tambe Chico, for di 16.000 BTU, 18.000 BTU, 36.000 BTU y 60.000 BTU. Esaki men nos tin un variacion total. Prijsnan ta cuminsa for di 599. Esaki ta nos tin un special riba e instalacion di e airco na 150 florin. Nos tin un combo tambe special hunto cu e campaña aki cu ta consisti di un cable holder y tambe bracket pa 49,99. Aruba nos tene di dos piso di loke ta All To Car unda mi ta wak diferente producto pa mucha y mi ta wak cu tin diferente producto pa tur edad. Gislaine, conta nos un tiki di loke nos tin na e di dos piso kinan na All To Car. Sigur cu si. Na e di dos piso di All To Car nos tin un departamento pa mucha, manera cu bo a menciona di diferente edad. Nos ta cuminsa cu e strollernan tambe pa mucha chikito, nos tin autonan electrico y autonan chikito pa toddlers, muchanan un poco mas grandi di kleuter. Tambe nos tin bais pa mucha chikito y tambe pa mucha grandi. Nos tin un variacion total di autonan electrico, cu ta autonan hopi great di locual cu ta brandweer, jeepnan, you name it, we have it. Si, e autonan electrico pa mucha nos tin un variacion total, e prijs ta cuminsa for di 99 florin. Tambe nos tin un special unico riba stepnan, locual cu muchanan ta encanta awendia, cuminsando na 69,99. Nos ta fe departamento di loke ta e baisnan kinan na Altucar kende ta representante na Aruba di e marca Trings unda nos tin diferente baisnan pa loke ta caminda pero tambe mountain bikes asina tambe como diferente acesorio pa tur tipo di bais pero Gislin conta nos un tiki mas di loke nos tin den e departamento aki. Sigur, manera cu bo a menciona Altucar ta e representante di e marca Trings akinan na Aruba. Manera cu bo por nota nos tin un variacion di bais y tambe acesorionan di bicicleta cu nos ta ofrece unicamente akinan na e Premium Outlet di Altucar. E baisnan di mucha ta cuminsa no na 699 y di adulto ta cuminsa na 899. Mi ta menciona cu Altucar ta duna e servicio certifica pa bais cu nos tin un specialista aki den cu ta take care di e parti ey. Pa e parti di acesorio nos ta ofrece helm, pedal, sienta, cadena, shifter, brakes, e wire brake handle, brake hose, speed hose, cassette, chain rings, tubeless, tube normal y grips tambe. Tambe nos tin paña deportivo y zapato pa road bike y mountain bike. Asina ta si bo ta buscando un bike pa bo yu of pa bo mes, e parti y tambe si bo mester servicio di bo bike, accesorio pa bo bike, Autocar Premium Outlet e kaminda ku bo mester ta. Esei pues ta special ku All To Car tin pa bo pa e siguiente dianan ke men yega lihé puntra pa Ghislaine Geerman i bo ta haña un bon servicio sigur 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 sigur. Mientras tanto e luna di prevencion di abuso di mucha a yega y den e caso aki e fundacion cu ta atende specificamente pa defende preveni abuso cu mucha ta activamente preparando y asina pa e momento di e fecha yega pa por conmemore debidamente. Esaki ta ongeveer di, ban bisa di tres aña ku e fundashon ta purba pusha e luna. Eigenlijk internashonalmente, bijvoorbeeld na Merka, e ta konosí komo e luna di prevenshon di abuso di mucha. I anos a agregá e parti di prevenshon i konsientisashon pasobra eigenlijk tur dos ta importante. Bon, e konsientisashon ta bai eigenlijk pa e komunidat henter ariba e konsekuensianan di abuso di mucha i tambe abuso seksual ku ta algu ku For di 2010 e fundashon ta bin ta boga pa sierto kambionan i tambe e parti preventivo. E parti preventivo ta direktamente serka nos muchanan i komo fundashon nos tin un par di aña trahando ariba esaki i nos por bisa nos ta kasi kla pa hasi un presentashon na e schoolbestuurnan, tanto gobièrnu tambe, pa nos por introdusí un programa speshal pa kuminsá drenta kleuter ku e parti di preventivo di abuso seksual di mucha. Parti preventivo, por ehempel charlanan na skol, etc. Bon, e ta un proyekto ku ta konsistí di un poppenkast, ke men e ta algo hopi lagdrempelig bo por bisa, ku na nivel di e muchanan, pa nan komprendé hopi fásil ki bo kurpa i kon bo por kuid'é i kon bo mes por protehé. Paso, Brian, mirando ku e kasonan na Aruba, 99 por siento ta famia mes, dus e ta algo sumamente moeilijk pa muchanan papia. Hopi bia famianan mes ta opta pa keda keto pa bergwensa. Dus en todo kaso nos ta durante tur e añanan ku nos a ripará ku nos ègt tin ku yega masal tin prevenshon di abuso di mucha den skol, pero e no ta sufisiente. Bon, mi no por bisa bo si el a baha òf subi. Loke mi por bisa bo si ku e muchanan ta mas ku ta papia mas en todo kaso. Mi ta kere esaki ta bin di e mayornan i tambe lokual nos ta bezig ta hasi pa hopi aña, dus ta den den medianan sosial, Facebook, ta papia konstantemente riba e tema i mi ta kere mayornan tambe kuminsá realisá òf ya kua mayor kier pa nan yu pasa den esaki lógikamente, dus mi ta kere tin tòg e tei, dus e ta bo ta wak tin un moveshon ku muchanan ta awer di e e fenómeno aki di abuso di mucha. Sinti ku mayornan ta mas abrí awendia den kombersashon di tópiko aki ku nan yunan? E no ta kaminda ku nos kier, tin hopi mayor tin bèrgwensa, nan ta pensa ya bo ta habri muchu su mente, pero mihó abo papia kuné komo mayor ku otro hende por hasi esaki pa bo di un mal manera. Kon pasa e kampaña aki mas grandi? Kisas koperashon ku gobièrnu, instansianan por duna man? Bon, en todo kaso mi por bisa si ku aña pasá nos a hasi un petishon, bon, no ta aña pasá, e aña promé nos a hasi un petishon komo e komishon ku tabata den e gobièrnu ku a kaba di sali. Nos a hasi un idea di fundashon pa dekretá e luna ofisialmente pa asina por bira algu masal. Pa yega na e muchanan, pa yega na skolnan pa e muchanan kuminsá hasi pregunta. Dus ofishalmente nos a haya esaki for di gobièrnu, el a wòrdu dekretá por medio di un MB, ku i aña pasá e gobièrnu a a hasi un evento dilanti bestuurskantoor, nan a sende lus, paso nos tin Fundashon Respetami tambe ku tin e kampaña pa sende lus blou. Dus mi ta wak vários edifisio ta hasié. Anto ya, mi ta kere ya, e petishon ta na e gobièrnu aki pa wak si nan por hasi algu similar pa mustra nan sosten tambe ku e Locual ta e proyecto aki pa e luna di prevencion. Boso ku tabata hopi cerca di e parti di investigacion, duna conseho, como bai esaki? E consehonan ta cla? Boso a duna conseho na gobierno? Si, si. Bon, nos a duna conseho na gobierno anterior. Tin algun punto cu awor a realisa caba. Hopi di e cambionan ta paden, Brian. So tin biahe nan ta pensa cu cosnan no ta cambia, pero hopi biahe e cambio ta paden. Esnan cu ta pasa den locual ta e e fenomeno aki ta sinti e cambio. Kon diferente e ta ku por ehèmpel na binti dies ku ami mes a bai hasi un keho, dus e ta hopi diferente awo, pero esei no ke men ku kosnan a kambia manera ku nos kier. Tin hopi kambio mas pa bin, formadornan, dus e eks formadornan ku ta gobièrnu awo a nos a wòrdu yamá komo fundashon, nos a duna un splikashon, nos a entregá tambe un rapòrt di rekomendashon ku nos a hasi n'e gobièrnu anterior i hopefully nan por tene esaki den konsiderashon i sigui traha Eigenlijk pa e cambionan cu ta un tiki fastioso ainda pa e famianan ora di entrega keho etc. Esey pues ta señora Lisette Gomez treciendo su puntonan di bista padilanti. Mientras tanto tin preparacion andando na Fundacion Bernardina Grovel. Nan tin plan grandi pa e parada cultural cu ta tuma lugar anualmente den e bario di Brazil. Un dia tardi m'a mira bo ta bini, m'a kore drumi soña. E prome evento di fin di luna ta bai ta dia 27 dia di Rei. Nos ta bai tin un bendemento di snacks box pa nos por recauda fondo, manera como a splica awor, pa nos por presenta e grupo di Fundacion Bernardina Ariba kaya dia shete di sèptèmber durante e parada kultural ku en konekshon ku Dia di Brasil. Nos ta bai ta presentando un grupo bunita na memoria di Dina. Nos tin e diseño kla kaba ku ta bai ta un relikia di un bisti di nos mama di kultura i e tema di e grupo ta bai ta Kombenchi den Sabana di Dina. Unda ku nos ta bai ta presentando e grupo akompañá pa un flota di kuarenta pia unda ku ta bai ta algu pa prome biaha den historia. Nos ta bai ta presentando mueblesnan, relikianan usá di nos ansestronan ariba kaya. Unda ku ariba e flota tambe nos ta bai tin personahenan dramatisando e bida di antes di e kuna di Bernadina ku ta Roy Mastro bieu ke men ta bai bin figuranan ku den felis memoria ya nan no tema pero unda ku nos ta bai pa eduká e futuro generashon tantu di bario di Brasil i ful Aruba kiko nos grandinan a hasi antes i tambe homenaheando naturalmente e pos di Pali Lechi. Cual ta un cantica cu Bernadina semper a canta cu ta hiba e titulo di Roy Mastro Bieu. Durante di e snacks box nos ta bay tin cinco snacks, un cupcake chikito y un refreshment pa solamente shete cincuenta. E snacksnan ta varia, nan ta bay ta diferente snacks, no ta tur e snacks box nan ta bay ta mesun co, pasobra tur co ta ora bo nos tin hopi carchi afo caba, nos tin pedido y si tin mas hende cu ke contribui, Ta mas ku bon bini por komuniká kalke un di e miembronan di fundashon. Por komuniká ku mi tambe, Mariano Bermudez, 5629633, òf por buska mi riba Facebook, Mariano Bermudez. I nos ta mas ku dispuesto pa duna e servisio ei. Manera ku mi a splika, nos ta bai tin manera un mini eksposishon di Dina su kosnan tambe den su hogar akinanan. E ta bai ta tumando lugá di nuebe ora i mei di mainta pa un or di mèrdia. Inta pa un or di mèrdia. Ayo mi dudu, se bo ta canta tempo ya. Así un cos nobo we barrio Roy Mastro. Roy Mastro. Roy Mastro bieu. E ta keda ku e e e sistema i papia di Bernadina. Roy Mastro. Roy Master e yama, pero Roy Mastro. Mes koe e bieu ta yam'é Prikibos. Ta Parkietenbos. Prikibos. Kosnan ku di bia nos mester rekordá. Prome ku nos bai awe nos ke manda palabra di felisashon na nos amigo Claudius Felix. Awe kumpli un aña mas di bida. E tin e kos seko seko, keto keto, en bisa nos nada. Ke men Buchi, prepara e vent, paso nos tin ku bai bishita Wayaca awe kaminda Claudius ta selebrá su hasimentu di aña. Tambe hasi aña awe e ex spesialista, Su amigo Dòkter Israel Posner, ex minister di Salubridad Publico. Ike Posner. Ike Posner. Ike Posner ta di aña, hasi aña awe un pabien na Ike awe ku su selebrashon, hopi aña mas di bida, salud, etc. Tambe Robero Bryson, homber ku a traha 30 aña na Seitar, hasi, ta hasi aña 70 aña awe, 70. E ta welo di Joshua Bryson. Joshua e trit. E trit hermano, papia ku nos. E trit Joshua. Paso bo welo, bo sa ku bo welo hasi aña wey? Bo ta na altura ku bo welo hasi aña Joshua? Pa bo sa. I mean, ma, pa bo, pa bo korda i pa bo manda e trit pa nos. Ya? Of laga bo mama prepara un bon pan ku corn beef pa nos pasa kome pariba ya na San Nicolas na Weg Rooi Hundo. Esei ta e rumannan pa awe. A bira dos ora mas dos minuut. Ta e ora exacto ku nan den studio. Nos yega na final di nos informenan pa awe djamas. Ta tin un kokinan si nos por a pasa, por ehempel e Crioyo Film Festival tambe tabata on Den fin di siman. Den fin di siman, hombre. Nos pas'é un rato pa hende na wak. Si, nos amigo Giovanni Atalita bula fi Kòrsou bin Aruba aki pa bin presentá e Crioyo Film Festival di pelikulanan na Papiamentu. Hopi importante ku Aruba a wòrdu eskohí komo anfitrion pa e film festival aki. Nos ta mira ku e kantidat di pelikulanan ku ta wòrdu produsí ku artistanan lokal pero tambe na papiamentu ta oumentando i e momento ku bo por tin manera un tipo di festival kaminda ku ta presentá nan un tras di otro e komunidat por siña di mira kon amplio kaba bisa e kantidat di pelikulanan ta ku ta na papiamentu. Importante pa nos ta ku ora bo traha peliculanan na papiamento bo ta hasi diferente kos ku pa nos islanan ta importante. Uno ta bo ta duna artistanan lokal den nan propio idioma e oportunidat pa mustra nan talentonan. Pero hopi biaha e peliculanan ta wòrdu filmá. na Aruba tambe, anto dor di esei of na Aruba, Kòrsou of Boneiru, e ora ei bo ta haña siña konosé e bunitesa di nos islanan tambe, tantu nos hendenan komo nos naturalesa. I pa nos e oportunidat aki pa duna un empuhe na esnan ku ta presentá i produsí e pelikulanan aki ta lokual nos a bin hasi aki awe pa duna nan tambe nos sentimentonan di sosten ku nos ta apresiá lokual nan ta hasiendo i nos ta apresiá tambe ku e festival aki ta na Aruba awe. Aña pasá, na òktober, nos a kuminsá ku Krioyo Film Festival na Kòrsou. Kaminda nos a tin binti ocho pelíkula, di kual binti di Kòrsou, ocho di Aruba. Anto papiando ku Desiree Cruz, ku ta un di e produktornan di pelíkula di papiamentu na Aruba, na Kòrsou, den durante esun na Kòrsou, anto nos yega di idea di bin ku Krioyo na Aruba tambe. Dus e a rekomendá mi e periodo aki, m'a chèk ori ku Caribbean Cinemas, so nos a tene na Kòrsou den Caribbean Cinemas na Sambil, Caribbean Cinemas na Aruba tambe bai di akuerdo i nos a trahe pa bin Kòrsou, pa bin Aruba, sorry. E na Aruba nos tin bintikuater, bintikuater pelikula ku nos a nos a hinka den diferente loke se yama blòk. Tin pelikula kòrtiku, short film di trinta minüt, tin pelikula largu, feature film di por ta un ora, un ora i Cuarto, un ora y mei. Nos ta duna cada blok un nomber. Por ehempel, nos ta duna cada blok un nomber di barionan di Aruba. Por ehempel, bo tin un blok cu yama Savaneta, un blok cu yama Madiki, un blok cu yama Brasil, un blok cu yama San Nicolas, un blok cu yama, noem maar op, diferente blok. Anto den cada blok bo ta haya sea tres pelicula, tres short film, of un pelicula feature film largo. Si bo subi e site di Caribbean Cinemas, bo ta haña e peliculanan y nan story. Cada un pelicula tin un story cu bo ta lesa kico ta of kico ta bay. Anto bo ta haña e horario tambe. E ta cuminsa tur dia di tres or bay abou. Bo por, si bo ke pasa un dia aki den bo ta cumpra bo karchi, bo ta pasa bo dia aki den sintando wak tur soort di pelicula na pavimento. Esnan di Aruba, esnan di Corsou hunto. Huntu, Aruba y Corsou den un presentacion. So na final di nos noticiero, mi kier a bisa bo cu KFC, Kentucky Fried Chicken, KFC, con cu bo ka yam'e, depende unda bo bay, cada un tin nan forma, esun paske bo bay den soe nan be. Ah, mi no. Bo bay den bo mes. Sí, mi ta guardando e, e tio, bo sabi di Kentucky maya hamburger. Maya hamburger? Sí. Awel, Laga nos skucha un tiki riba e spicy chicken di KFC, di Kentucky Fried Chicken Finger Lickin' Good, ku a wòrdu lansá i introdusí pa e komunidat di Aruba. Ya caba nos tin basta tempo riba e mercado, nos tin locual ta trata e spicy chicken on bone, dus esnan cu bo ta cumpra den normalmente den e bucket. Nos tene hopi tempo caba riba mercado, pero nos a realisa cu hopi hende no ta aware di locual ta trata nos spicy chickens. Dus poco a poco nos ta bezig lanzando locual nos ta yama awor aki Spicy Central, pa asina nos reintroduci y asina pa mas hende ser conoci locual ta trata e spicy lineup. Producto pa asina nos demostra cu nos tambe tin e spiciness den locual ta trata nos galiñanan. Pero tambe cu no ta solamente San Nicolas ta bay tin Spicy Central, poco poco nos bay roll it out na tur e otro localidadnan cu ta na KFC akinanan na Aruba. KFC tin spicy, spicy chicken, pero hopi hende no ta na na al tanto cu locual ta trata cu nos tin e spicy chicken. Dus ayori asina nan por scoge entre locual ta trata un original chicken cu ta locual esunnan cu mas mayoria hende ta come. Awor aki bo por scoge pa haci esaki spicy tambe. Dus ayori bo ta haya spicy chicken on bone y awe nos tin tasting cu e spicy nuggets nan pasobra ya nan ta un tiki mas facil pa asina nos duna pa tasting pero nan tin e mesun sabor cu locual ta trata e chicken on bone. Well, ami ta kier invita Tur hende den nomber di KFC Aruba pa pasa bishita locual ta trata ekinana na San Nicolas cu locual ta e main spicy central na momentonan aki pero sin laga afo bo por pasa bishita na cualkier un di nos localidadnan cu nos tin cu ta Santa Cruz, Oranjestad, Palm Beach tambe cu tambe tin e spicy chicken on the bone y por pronto nos bay añadi mas na nos liña di spicy chicken dus keda pendiente pa tur e noticianan riba nos redes social. Ya bo sa, pasa buska bo, mi mama tin a me, mi yu, pasa un rat na Kentucky. Buska un, asina di, buska un ku batata machiká, salada anto maishi. Asina mi bisa, un Kentucky. Aruba esei te. Danki pa tei awe. Mañan djaranson dia di tur kurason nos lo tei un biaha mas ku otro notisiero di Enfoke. Bai poko poko. Te mañan si Dios ke. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell. Pa tempo limita, bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso. Dos biaha e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit. Y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, ah, ah. Dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko, fish sandwich, pan di piská, eh, eh. Fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy panko fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempu limitá. Bai buska di bo, Wendy's, sabori'é. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxy Plus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxy Plus. Oxy Plus na tur botica rond Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia placa pa